solo pe ale malanga a o whari pe ale rei tauna Waila na wha atonga a tamu i a wha atalianga Awale wha a whao i nane i le inoa mai o na whoringa Mahali e toa ua sauni mai o le atari la masua Na lilo ilo na pina ngano se whaala vela me o i se wanga Talai mai loa le pili na maua ua sono le alofa Solo solo pe ale malanga Ua savali ale a eina Le mea lena e imoa o matenga Na matea i o le ia Te malanga ua tuae Isi o ulau ele ele Paatani lo le au malanga Ae alu apa e se E asia le whangano Ai le tangatanga e Na ia mawalo tu matilo tilo ma paase Tu matilo tilo ma saumani Na paavela ina le laumei Ulo ulo ale suavai Matoe po i paase i le sami Ae paakua se iona maaya ole ua mumu Ei ai fo i le tasi upu e whai isi o uru Ei ai oni mea o tatoe o oni toe o samone Ua mawatu o le ia Ua toe aina ouna A ua muu maa ano Talu le whaatamana Ue tasi whaala me lave O tangata sa ngole ngole A ua sui nei o sano ngelo Unu whaa tele tele Ua tilo tilo masa umani Whaavela ina le launei Ura ura le suavai Matoe po i paase e i le savi Ae whaapua se iona maaya o le ua muru talari Se faca di e pila lo che se fai mai a fare le fare le vale se come te al che la asme se faca di e pila lo che se fai mai a fare le fare le vale se come te al che la asme hai alla che le se fai con pe con le fasia vai con poi le vale se faca di e pila lo che se fai mai a fare le fare le vale se come te al che la asme fighi fighi mai per me se io la che se fai mai a fare le se fai pe al che la asme Hai, aula o kala leke leilo se mela le ua café fiki fiki mai pe fiki mai pe se aula be se fai mai a fale le se fai pe se aula ma se mela fiki fiki mai pe se aula be se fai mai a fale le se fai pe se aula ma se mela Hai, aula o kala leke leilo se mela le ua café fiki fiki mai pe fiki mai pe se aula be se fai mai a fale le
Luas fulfitu minuto lo channel Julas follow. Fiki mai pe se ya wala be se fai mai ya falele. Tatu terminal wen le fu table chai ao. Ile tau tubla udanga si fonga rede Samoa tasi lima iwa tolu amo. Mai atu tatu telefone ngana Samoa pena ile tau tua foi mala unanga le tonga se uli malau son fa ponga le fu chai ao. Kabalo vole tau tubla udanga ale proklama le malu le chai ao pe ona tau tua antu le sunga le tawai meni. O supo mali malulu. O a fole tau tuaino le antinu ai mai sel tulanga le unanga tau tua le Samoa tasi lima tolu amo. Malo atu le sunga le o le usul nei tai au paisi malulu. Ia po le ale malulu tatu te usua. Ia e finga ta fole tau tuaino le tatu atunu ipo kalame fanga solo. Ke le tau tua le tatu wala leo. Kedo sabo se futbol lima tolu amo. Manatu la nei tai au lo solo ngade lima manuia ni aso fole lo fole li. Malo le usu malo le sai. Fia foi la te fatalo fatu ma wolo fatu. Ile tatu wantu nu le nei tai au. Tapo inga nei tatu tu an sinsina ta mamtina ma tu ai moto malawa. Le fu am talio lantu faivalo filima tono ainga. Ni so ta mamtina mafuta mai moto ngase ngase. Ni so lantolo mafuta mai moto tangata matua. E fiel proclame fa felo yatu yante o to. Ma lo le so fu la de lei, ma lo fu de lang ma le tai au fo. Fa felo fu de tatu proclame. E tu a sunga fa fenga mo lantu fo tua. Pa talo fatu le nei tai au. Sunga fa fenga malolo manu malo. E fo ia fionga i pantele te mai te sa. O lantu val a wina le ngadue ngai le i so se tovine. Pa talo fatu mo nganga fa lo nei tai au. Lolo tatu watu nu le fo ma futu mai ngol po kalam le fifi mai le nei tai au. Pa talo fatu ya te o to. Pela vala tunu na te ma futu mai ai. E fia po kalame fa fedo yati yanto e ma fa malo atu le usu fa malo atu le usu usu le malulu usu le usu masani o wan mel tatu fa taile tu lo na lo fa mo na ngale fa taile tu e mo le malo si mo tatu fa tai fo ile li ile fa malo longa yo tatu tino fa fo sia male tu tatu malo si le aso mo le aso wal fa fo ino tatu tito manga wenga. Mas foi nei tatu tamam tida mat tua. Pela wala te ma futa mai no tau tu le Samoa. Ma po kalama fifia mai. Ba filo yati yante auto. Hai ala ukala. Te bele wati le wa afto nei le tulas folo. Te men tatu se e at foi le tau tu danga le fionga ngal man mana vai fangalo na seri. Ma le tau tu le family health group. Wa se fika family health group mo tatu. Tau tu ino tatu watunu I le fa mana tu pea. O vaengol soi fu maloloina de tau ona tau tuana ma tatou leva yaso mo leva yaso. Ya odi ngale joy share data proclame share tu data proclame ka ko re va mar fia proclame data or fia mar aka uma le simila ka ko fa vive si e fu le aso lulu la to bui ale va vi o ka ka le va vi aso lua fi ko le ngei lua valu ka ya lua I vale a sua. Fala ele com se for boca. E fez uma salva le lua me lá com. Manga eu mole usu fia te lo le vale a lua so. Usu fia a usu fa ngongo. Pe ela fa ngongo ma le tai ao. E que fiu ku le aso ngal fa ngongo a. Ai usu fia o ka que ela mai foi ya. E que ela que foi ngal bem, que usu mai foi eu fia o fare que fia. E aí, mas estou popularing. E na tai wale o Sofia fia tai au, mai fa taile tu lo na lo fa mo lo na ngale. E fa malo tu telefone tato. Alo se fu fa tai tu la ngam tu tatu e veni tatu fa lo lang malo si tatu proclame. Pe ona yele tatu tu le fia mai. Fia ka ku ya so uma ka ku fa ngongo. Ai ali fili. Ngi vai kai mo ke le fili. Le wai fa fonga tu langa lo ia ile fa la fo ile le o lo ta wa ina ia lo to fa na o tatu o tunu e se lo ka vai lo fa o tele a o te vai lo fa langa o ile o tatu tel ton wa ile ia se si me sa o fili ti apollo sa wenga oi fasi me fa mo tiel tangata le la o tatu va vai me tu pole langa ai pisa tu tatu pokalame ia tatu matala I te uma tatu matala so se mea te ia matala
O lo wala e le tae ao, o lo walua te momori lau whanau le aonga, o lo walu lunga le ala tele, o lo walu, o whea lave te ia e matala iso o se mea. E le o mea uma, o mea le lei. Auane i tātou, na leunga le tala, auane i wha o sofia ngō fia i tātou. I mea tātou te iloa e, whapea tātou e whai ngō fia. Tātou tilo fo i lale whaaplavene. E iai alu tal tonua, mea tau tupe. Mea tau tupe. Sau ar se leni, sau ar tupe wha se tangata. Tau alal tātou ta talo, mana tuane nei ni whanau. Talo. Ea ia sisi mea sau ar te Apollo, sau fili. Ai ala fo tātou tua ina le fili telo taimi. O tātou al whaatamala tātou man le matala. Nei ke whaapea oi o se meri lei ai le lua i le hai. Talo alena, ta talo ane mo nei nei fo i alo tātou atunu. Wa afia mai nei whaablave mai nei atunu. Talo ai mo la a inga. Talo ai mo la a inga. Awane o tātou tau le pua malafo. Awane i tātou whaamsino po, le ale me ua tupu. Awane i tātou whaapea. Ia me e o le ha, a me o le ha. Awa. Pa ua le tu alalo po kalame ta talo ane. Ta talo ane. E te iroa i ale te me sasi e whai unga tangata. E i wha te me whaase se ina i tātou. Ai o le tā ua lau ta talo e la ngonai e i eiri tangata e lofa i hati i la ua. E ofo le ati oi, a ofo ina e mawhatia, te mana mia fso swani. E te mana mia fso swani. E talo ane mo nei nei alo o tātou antino. Tātou te leilo foi. Po o ani whai unga a ia tunu i tua inga. Ia wakungu ia laka whalongolongo kua. Solo a kor whalpui pui. I ole otia. Ioi, talo sia. Ai iaini a banoa. I to ieisi a banoa. Te wha fo i mai ai. Ma wha matala. Ma wha matala ma wha iloa. Le me o tupu. Talo sia. Ai awa te ita iai. Oi te ita iai. Alofa iai. Alofa iai. Aua lau te talo. Ele ato o toa tangata. Ia ia le teimi sasi. Ia au taua na lau te talo wha mawhanwhana. A mese o la ua ainga. A wha pefu ini la whanau i te talo so sani e o loto ainga. Mawhatia nei teimi e. Te pala wate lo talo se furu wala minuta talo le tulu la sumatasi. Na le estado po kalame man le taltalanga al tau nei ona le fitoi malanga al tātou fo mai. E fea i Amerika Samoa. Alo na winga la so tai ola am fai ona so tai e toi mo statu avono mai Amerika Samoa. Ea i le tātou po kalame al taltalanga le so tai au. Ai mo nei wali mo le tātou so tai ngal sunga fo mai. Ono onisi fo i o fo fuanga le malanga toi fa fo se i malanga ale sunga fo mai. Ia mo Amerika Samoa le statu avono. Kamalo tol po klame ni so tatu pa anga dungo tatu Facebook nei vai anga leso dungo YouTube. Un moni a Frano salve fa talo fatu nei taiao. Ei a talo fo se abramo, mal fatu tai le lo fatu brother fa mai lo fatu con a calor ka mal. Di vier con a calor ko inga. Awa ke so nga yo inga sa mo so. Awa ke so nga mingoi i do ko sususa fo ya. Eleo te sususa fo ia sui lo malo. Alo fatu bo lua. Taele, male ainga ma fatu bena i Samoa. Ko na foi fofanga, manuia fofanga lo fenga yai. Fatu lo fatu ia enemisa malo se fo manuia le fatu simana mele poni Australia. La Pepe Yohane. Fatu lo fatu la Pepe, alo fatu mo lua msalmasina. Ia, fatu lo fatu le taiao. Le sunga le pule, ia le finga Samoa mal le fatu yang lis, mal nang matu tual tatu tuisa mo Manhattan. Pa pe fo tatu tuisa mau Pequi na Evandale. Alor si fo lau de lei. Ia le fo wasau di si fili de do kausanga. Alo stau. Ia oi e ad makapu e mai model next door nga sa lo fa mai yo mod. Do langa ve fe lo wa ia nga dinga fa ingi nga bu fa inga. Atalo fatu le sia vena. Alo fatu mo lu male vembal fana lo maftu mai na pispera Italia alo fatu brother.
malo tia tolo te liu fatalo fatu nei vaenga le tai ao malo le se fola le malo fo leng matafi talofa malo le fatu mai maluia ngaluenga le fengai mau le mafutatu nei I California fatalo fatu fo I udu sese talo fa isu sese o sele felete mafuta mai ai maluia ngaluenga le fengai mau nei fo tai ao le tala si lia fatalo fatu patasi atu nei sa moi la waa o tuala line faaftere mafuta mai uinga le tau le sofa si malulu o le tau mo tātou le nei tai au wa malulu o le au tātou o le masina ole tau ilo la ka momalanga mari el fosio tātou o I masina tātou te feo I matanga mea e o loi kau malulu foi kai kolu kai fa o foi mai la tau mari malanga mari ia la ka ko o foi ke mi a mo ka ko kanga mea ia o ngosai sa ko lua sa ko kolu la ei o yo ko kingi sa ko fa au ke popoli Bea tāua lava ia malu pui pui o lo tino ma whanawhana lo tino be ma mafa ka ngā mek wheloi moe amo ka ngā mea o talo batu nei tae ao ia pati meki ma lolo se foporia whele te whatasi mai ai o kalangolango me mastone ma lolo se foporia nei tae ao fau Whanene te vanga Iosefo malo mata patatu I nei sini au se talia. Whatutunga tā fo le tele whanau le nei vaitai. Ia malolo sa ia tau matu le nata penatu nei whanau ia onga le aso male aso. Oi wangi ka longa foi de a. O koka. Talonga na nei. Na ni ta longa foi le Queen langi mani sa foi. Ia ele ko fa ko se kala. Ia ele ko fa ko se kala kalunga ngangi. Wale me tau mafai mai tātou Queensland. Maroon on sai mengangi. Wala ngale ofu mai ofu. Me Mario ke kango kwangi sorry. Ole ofu ofu. E ofu mai kai hau. Wai malo ngangi le New South Wales ofu mai kai hau. Ongo sai mai la ire. Talo sutas pe ke sukas ka koe vai var ka kalunga ngangi. Ya. Ipu kokola. Ale sa fa popo uma. Le ai se pangangangi mole au tapo el New South Wales na nei o le koko Samoa ma le sa fa popo fa tadel talonga ngangi ia pule au kole Maroons po le alto fa kalingangi ia maku ai le Blues angangi ole le sa fa popo ma le koko amatu vanga fatalo fatu dato po kalambe Poto selu fatalo fatu, watasi atu nei mangele. Pati meki le whenga luenga, maalol se fumoria fatasi mai nai no so. Mora Augusto fatalo fatu, dadu pakalame fatasi atu nei sini au se talia. Solu mata mua, maalol se fumoria, mafuta atu nei pakulanga. Fatalo fatia le uta faolo missionare. Le fo ye vai batu le nei tai ao. Ko Maroon, ya, ko Maroon. Vai o vai mongonga mai o mi o ko Maroon. Ya vasala ai. Veve papali I seu manu. Fatalo fatu le nei tai ao. Panene fa mai Go Blues. O tinelu polonga se fo moria nei tai ao. Ma lo fa tele ma to baile fatasi mai nei Australia. Yo ele o kako o masinga o kaki mai pusa isa le maluru ngi usina. O kaki ngo pusa isa le maluru ngi usina. Malo fa tele ma to bai. Sima mai vai lu fa ka vale male sole aiko yeah. E pasa o le fo suma sole fa che se aiko yeah. Come I feel, I will have some of my lolo.
Don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drink some lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Wa mawhai nei o na whaata wantu top up ale Digicel I lunga o le upenga ta whailangi ale ClickX Pacific. E mawhai fo I o na lafo aise leni I le MyCash ale Digicel I Samoa. Tonga Fiti mawaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo I o na e listalai. Asisiane I le ClickX.com e lafo aisau top up ale Digicel. Pe lafo ai fo isau tupe I le MyCash ale Digicel Samoa, Tonga Fiti ma Vanuatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu tolu whawha. Olua tasi 5 tolu tolu whawha. Au kilani saute, o sa ili se Samoa o e malo ai. O le Enterprise Motor Group manukau o lau fale ta vale wha moe moe. O tele ta vale matango fie filfili mai ai. Tele le fisoasoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talawhia ngai, su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga ta whailangi enterprisecars.co.nz, pe wala au mai I le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Motor Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau ta vale. Fiquei aí pé aí o filme você se faca de pela você foi mais fala ele fala ele vai ser com o pé ela fique ela asme se faca de pela você foi mais fala ele fala ele vai ser com o pé ela fique ela asme ai ela que ela se faz com o pé com Sai belo atelo se futebol 5 minutos de channel le chulas follow. Ai fata si mai lo mo tau salary Antania Langa Ali. Ya, you're me mo tato mo ngol proclaim le Pacifica Family Health Group dala telefon inisio vaenga la tu tu ai mai se onisio vaenga tot fa manatu mo tato le malulu o sa boka. Se de malulu. Ya onga sa ia mo pela ka. Peke alu ke whaakau, whai ofu mawhanga sako lua sako koru, peke alu ke whingaruenga, amo. Iri whapia e whaingaru mai amora ukanga, e wangelu furu ngā e. Patalo whatu tania, malo se whomanuia nei whaitai au whau. Ia, so i whomanuia, tia. Ia, malo lava le, so i whomaua malangi e mama, ia, whatalo whatu lau sunga o lo tu le foi, ia, e tai nane foi le, whafonga ngā Samoa nei tai au, whaftai le li iwa. Au mai alo tau soifua ia, e mai se foi o le mato ola. Ia le toi ti lava o ma le masina o me, ia. Afa foi tau sanga, ia au whalongo ina lo man malulu. Ma lo lava tia mo fe au. Tau, se a leo langa mal se fuanga leo tatu ia ile afu tatu o mani masina. Ia ua masina le la tatu o tuei o yongi u lai au kuso. Ia o masinga ngi o sei ngā ua wa kur whafonga le tunu mo le apoka. Aya, sa le lava tia. Ia e wha ata la fo ngā foi. Ia ai sa le lava lau sau noanga o le o tata wanga I mai le masina pito sili foi ona malulu ine atu nu ua tata wau mau ai. Pela e tana whea ngai le lava mali po kalamea. An mato foi va e ngalo tau longo pe vai asta itasi. E fai pe ama fa manatu. Ya, e le mamalu foi si tata watu no ya wa lava le tau singa o le soifua malo ina. Le lei ia e me se foi puipuinga mai nisi foi o fa mai. Ya pela o le mea nai fifa ngai na ne ava noa tia manua mawan mato taimi. Ya. Ya, manatu masani lava foi masani foi on sauno ya ile fionga ya ngal malmana. Le fata waina lava o tato tui pui, ia o le fulu, o le wanga e le vaitau e whaingofie ona ma wai tato I le ngase leo le fulu, ia o tato tui na o lo whai e fua fo I nei taimi mo I lato lalo mai o le
o lunga atu le ono sfulima tau sanga ia ai mai se foi na tau o mau i mai tu mau o lo yenga se ngase tu mau o lo inu i nai fuala a ia fata wa ina lava le fai o le tui le nei taimi ia a o mau le vanoa ma o lo wa ngai atu i masina malulu nei ia o lo o fata si tatu tui o le fulu ia matui o le koviti ia matui foi o le misela o le lewa mai atu le fontanga le kalesia whapositonga. Ia lewa ngai mai ia fontanga por konfernisi foi ia le kalesia metisi. Ia o le foi la sa au ni tata o whainga luenga e whaia tato tui ngai nai le whalisa le otara, metisi otara. Ia moi la tau ma foi o lo manaumia le tui pui pui o le fulu a wale anga ia tui Samoa i le konfernisi. Ia la tau e usufono, e tau sifono, ia male au tau tua foi. Ia ponisi foi e nisi wha moi moi ngau a inga e fia malanga i Samoa. O le mea fia wha amanatu atu. Ia o lau oi foi nā sao tā wai. Nei o tatou a inga foi e te mafuta atu iai. Ia e mai se foi o le malanga atu i Samoa. Na ia no fokui puia oe. Ia whailoa e fia ma a inga i Samoa. Ia leo e mautinoa e leo whea ave ia e le siama. Ia pe o le whamanatu nai tatou vaenga leo o tui pui pui. Ai me se foi mo nei whanau la iti. Ia e whamanatu atu i tina. O nawa umana tu whatu ia tatou tusi foi e lima taitai nai le whainga o tui pui pui o le whanau. Ia ina ia mwhai o na whai le taimi e tatau o na whai ai. Ai a whapea foi o lo i se tui ua misi. Ia wawe na whai loa i tamaitai fo mai. Ia po lau fo mai foi e te angai ai. Ina ia wawe o na whaitu o le pepe ai mai se foi a te oe. Ia maua lau soi fua lau lei a wale tau aveina o le mea alo whale li. Ia o le vaenga nai tatou tui pui pui o le whamanatu lo na lua whamal mo le tia tia. O lo ia e tatou vaenga ia wala o watu i ina e tatou. Na ia matou mai foi e restala. Ia ai au ngā foi mo tatou whafonga anga tatou tunu. O le whata o ina o le tui ina o le toto. Ia ia tatou ngase ia tai tolu masina matui ia se vai ane whafonga ia o le peono foi masina. Ia awala au atu ia le fo mai ia po o lau tau si mai foi e te tawana tui ina le toto ia ono sai awe te toa mai. Ia anga e tui le toto ona e paulea o le awala e mawhai ona i lo sila fia e foi le fo mai. Ia nisi vaenga e te tawana pui pui e mai e oi po nisi ama o te tono o lau tino vai ane whafonga anga. Ia ona vavea lea ona tonga fitia ia ina ia tā ofi mai nisi mai e ono anga e atu iai pe ono mau ai foi oi ia a whapea e tui le toto. Ia e awa e tau le anga i mai lai te tono o tatou whan mai. Ona o mauna sen foi pe lafo foi i le lab test. Le fo me te anga i sao lava ia ia wale tui ina o le toto. Ia o lesi vaenga whamon mole mai tau ina ia le anga i runga o numera na i tatou tangata o lo misia appointments foi i e fo mai whapitoa. O le ngaluenga tele na o lo whaitai minei. Ia o le tau tuli ina foi o na i tatou tangata. Ona o lawa so tai mai ia fo mai whapitoa. E le ia nga ia tu tatou tangata i appointments. Ia o le whamanatu. Mantua foi o avanoa ia e le whaingofia o na maua. A whape whainei le referral. Ia mwhai ona whaatali mo le ono i le tasi, ono masina le tasi tau sanga o whaatali. A wheso o tai mai la ia fo mai e le i su atu i le appointments. Ia e lusi lava noa. Toi fo i lava i tua toi a mata. Ai o le nātai mi umi o lo whaatali ma whaanga solo ai le process e toi whai e se referral. O nai whaatuputupu la ia lava le mai ia po senga se foi. O lo o maua ai tau tua nā la wha mauti noa o i lau fo mai ia lau numera o le telefoni o nai ola. O nai wha ngai te mi uma. Ia o iai ma se e-maili ia a whaapea foi ua relocates po ua move se si toa tusi fo. Wha mauti noa ua ave toa tusi na i lau fo mai. A wa a maini results po ye ni me ono vave mana o mi ai oi.
ia e tā ua lava le vave o na maua oi, ma tu ina sao atu foi ia I unga o suenga. I o lava lima ma le tu atu si sao. Ia o le whamanatu na mo le tasi lava tatou events le whai le vai aso nei, wha mo le tia o tatou o ngā masani lava foi mo na ia matou mai suka. Ia ai poso o sisi lava foi e fia wha longo, ia ma fia sila fia foi. Ia unga o nei mai suka wa tele na fia aina o tatou aina wa te tanton. Leila wa se aina le o ye sisi e maua le mai suka. Ia e mo ila to atasi pe to lua tangata e maua le mai suka. Ia ai o le ngaluenga la aina ato le tau mawhainga e pui le tangata lea. Ia mea na ta ua e foi ia o ngai a mata o e whai vai i las whareile nei. A maua se avanoa, sua nei aina le community hall na a Weymouth, o le to atu si o le 11 Bayless Road, I nai Weymouth mai le awhaleiwa tae au I le lua I le aud. Ia whātaritara noa ai o atu I tangata foi si la fia, ia me tau mawha whetau I martar whia ngai mō le mai suka. Ia whaiona siaki ai, ia le toto ma le suka. Ia mai si lava siaki e whaiona ona wha taunuina na aso. Ia o whamanatu muli tia whamon. Ona ia tatou o tatou no whaanga I tatou au nanga. A whape o saili sau fo mai, ia whaale ainga. Ona ia tatou clinic, a whape o nei Pamiua, o le 136 Queens Road, I Pamiua, o ina I Papatoetoe, o le 32 King Street, ia ma ina I Weymouth, o le 5 Waimahia Avenue, ia ma le tatou clinic le tasi I Roscommon Road, I tutonu o le tutonu ale mu o le no whanga whaatau le a Clendon. Ia na e tatou clinic nga e le mana o mia se appointment. E mwhai lawa na nga isa o iai pe a vave o na mana o mia se fo mai. A le tatou clinic le I Pamiua. Ia leo wa mwhai on e tatala I le aso sa. Ia mai le awhalawalu tae au. Ia I le wha le afiafi pe a wha pe mana o mia. Ia o nei wha manatu na fia wha o ngai na le matou a wanoa tia nei tae au. Wha whitai te le lava. Malo whaftai tania leua, whafonga tātou watunu ui niso vaenga ua tala mo le tautuma. Langa, tasi vaenga tā ua o leu tā penal tātou whono le kalise mitisi. Le la aru yoni a nafu o moru sosani. Ia la whaiena I tui, ia mawhaisia kia I lātou fwoi a tā penatu mo le tātou whontanga. La usu whono e me se fwoi lātou o le la anga ia tu I tātou whontanga le kalise mitisi. Wa e tā ua le whamanatu le a tania. Tā ua te le whamanatu le mo tātou. Tauan na whaile leile siaki, to e whaile lei tui, tā pena fuala au, ia wa ia ale si e laku ai Samoa, ia peko pekoa. Ia ala wha mai ua ngalunga whahia, ka mea u fuala au. Wa lualu ingo sai stula ko masinga la ngava. Kia wha mai, i ngā usua reo male suka, wa vea kua pi ko I lalo. Ia kia wha mai ua ngalunga fuala. Ale mana ia la. O leo mwhaina nga I atu tatu whale mai whaile ai whai tatu tui mo whai tatu siaki. Ai le nga I tatu whanutanga. Ia mana I te lele whamanatu mo tātou. Ia manisi vai ngā tau o lau tautua. Ia I tau an tau longolongo tatu atunu mo tatu whale mai. Se wanga nau si vai ngā tania maranga whalon. Nei tia whaftai tele mo le matou awanoa. E o paunao nei mea sa manatu e o no whesosoani e toi tatou atunu. Umalana whafonga anga ni tae au. Ia whao ngā ina e whoilo matou awanoa, ia e le umapele ngā whaftai, ia e lausunga foi, ia wā ia whianga I matatou pōkalame e au mai aile, waila au pito sili leon tā ua o le ata. Ia e whai pēr ma whiawhianga le whaalongolongo atu. Ia wha mālo la foi le tautua, ai tatou taupuleola a peto e wheloa e foi lava i aso. Ia foi pele vi inga le li, ia manuia tele ia, o kalame, pa pea foi fe au matiu te o whiangai masi o tātou atunu o nei tae au, ia manuia foi lea ngā atu le whamanatu ina o tuto atasi se tātou atunu. Ia mal wharoa tele, whawhetai tia. Tai tania, alo whaatu i angal manmana, ia ai wanga se ngasi si ino matua nei tae au. Ia alo whaatu manuia foi tite bangalu anga nei vai aso.
Whakitai whapena foi ia, soifua ia. Soifua ia. Ena, le tau tua malabdanga ale tamata ia Tania. O le Pacifica Family Health Group mo tātou le ni tai au. Leo mo fai on tala mai nei vaenga o la tau tua ma whamanatu. Tau ale whamanatu ma le tau longolongo. Tau a tele le pito la au a tau seifua fo mai le tātou watanu o lo ngā rurua i le wharimai ma le wharimai. Ia o tau suatu e whai o tau siaki. O tau suatu e vaidi fo mai. Tau tua nao tau whala au ane ngalo na ino. Ino le taim sa au. E fisi fo ilau kere fongi nge yaso. Ai apa aku iau whala au a ngalo le kaimi. Ke aleu whapea mai. Amai, kusape inka irua oka. Awa ringa ka irua awa misi de ngai kula. Ai e whamanatu au whala au tau na ino. Tau tua nama lau nanga ale apionga ngal mana vai fangalona series pa le fo langona ale tamo cha yan chani mo cha chole nei cha la tu tua ya awoni ngalu yan to wala fatu to tell tatu watinu ino se mari man temela watilo tatu no level itu la simultas ya almai ai tatu telefone ngana Britania tu dan tu ngol tu really sample nei cha ya Noivo tu, amo. In this update, more transparency regarding the Reserve Bank's thinking when it reviews the official cash rate today. It's releasing its latest cash rate decision and also monetary policy statement at 2 p.m. With more, business reporter Michael Sergel. The cash rate is currently below neutral at 2.25%. Economists agree it will be raised soon, but disagree on whether that should happen today or in July or in September. If the Monetary Policy Committee is also divided, they'll put the matter to a vote and disclose for the first time how each member has voted. The government's making it clear protection orders can be applied to pets, hoping it leads to more women leaving abusive relationships. Political reporter Ethan Griffiths has the story. Newstalk ZB can reveal protection order application processes have been changed to remind both victims and judges that pets can be included. It means a judge can order a victim keep their pet if the partner has threatened to hurt it. According to Women's Refuge data, 53% of victims delayed leaving, fearing their pet's safety. Family Violence Protection Minister Karen Chaw says animals shouldn't be a reason not to flee, and the government's considering even stronger law changes. Wellington residents are set to receive their lowest rates rise in 6 years. The Wellington City Council is proposing a 5.8% increase this year, half of what was initially proposed. Deputy Mayor Ben McNulty says it signifies a new era at the council table. The culture of the previous council, they did not even want to know about the possibility of getting rates down. You now have a clear majority that are fighting to get it down. It's estimated ratepayers will have an actual increase of between 8 and 9% when separate bills from the region's new water entity are taken into account. Most children at Gloria Vale aren't receiving an education equivalent to registered schools. An Education Review Office report has found 96 of the 103 children reviewed are not being taught as regularly and as well as they would be in a registered school. It also warns legal homeschooling requirements aren't being met. That's news. In sport, Rob Penny has fronted media at Crusaders HQ after the organisation confirmed his departure at the end of the Super Rugby season. He will exit after 3 years in charge, with former All Blacks assistant Scott Hansen taking over. Penny started a stand-up by reacting to the last 24 hours. I'm a bit disappointed the news is out, but it's just the reality of the situation. So now that it's out, yeah. Ed Sloan, the photographer bitten twice by a mystery sea creature during the World Surfing League's New Zealand Pro at Raglan, has had a message to cheer him up from someone familiar with such a predicament. Three-time world champion Mick Fanning got on the phone. He tangled with a shark at South Africa's Jeffreys Bay in 2015. That's sport. I'm Malcolm Jordan. O whea te lua o iai. Mateo e awere suesuenga tau whale a mā aroha. Wo umana whailau siaki.
Le ai, o le male nei, e la titi tele. E le o toi whapena ma, wa pa u I lalo le tausanga I le 5 o oi le na, ma oi fo I pa. O le tausanga mata mo le suisuenga o le kānesa, o le tau fale o leo ua 5 E 5 pe 5 loa o tausanga, ona la fo ato loa lea o mea fai fua hai lau suisuenga. E tai lua tausanga mawhai, se I atoa lau fito 5 tausanga. Wha mole, whai moi mātou. O le a lafo mai I le meli. Mom, Dad, a sea e te lua pisa so oi. E fe e alu so oi ai, Mom. E fa alu ai tato tupe. O te le lava. Le lua misa so oi a uluma. O masini poka. Ua mafu ai le vevesi o lua. Ai fa afufunga fo I. Wala aule au nanga. Ale mapu maya. Ile o valusulau. Lua tasi, lua. Tala no iai. Pa asole mu iai. E mawai lo o lua fia. O valusulau. Lua tasi, lua. I love you, Mom. I love you, Dad. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, wha a pese tino fōa o le potumalo lo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valuselau, lua, 5 o valuselau, lua, 5 A Chic Homes Limited. Wale taimi mua le nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money nei e talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai I le 5% le deposit. Whaatau sao mai I lātou e whausia whale. Whaingo fie mawawe. A Chic Homes Limited. Whafso tai mai loa Shemaima I le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. A Chic Homes Limited. A mataile aso mo se tae au manuia. Tala whalawa o le siufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Lima minuto leo tene le tula se football tasi. La tala ta foi tatou le afleaso. Ia le whamaloa ia le tatou atunu I tiutu mga luanga whenga iai. Malulu o le tau whatalofatu mo toi whamaloa atu. Niso la tau le whatua mauel po kalamel fifia mai le nei a oli. Mata wale lunga la tele whatalofatu mo whamaloa atu o tau tiutu mo tau whaiba. Whatalofatu niso tatu paanga I lunga o tatu Facebook, lunga o YouTube. Poto selu whatalofatu le whatasatune mangele pati meki. Sulu mata bua whatalofatu. Tari mafuta mai lunga o tatu po kalame. Leuta. Malo atu foi niso paanga ia Poni sa mai whatalavatu le whatasi atu nei Wellington Lele maunga lolo Tavui whatalavatu ko Blues Papa ia tu ia whatalavatu Le whatasi atu nei Canberra Ia Usitalia Go Blues Leo tanga loa Le whatasi atu nei New South Wales Fua tafusi Ma lo whapteri mafuta mai le nei fo I tai au fau AJ le lei whatalofatu tatu po kalame ngata fo I lea whamaloti an timu enoka Rachel Sifa whatalofatu po kalame Ia ma lo fo whatasi mai ta leni whaola ta leni Tai au manuia lo vionga ma lo fo sifua lauru lei Amata baonga Wati le malulu le yu se la yo so mai Ongo sa Se wola ko sa iri po feo wo iri makore Abalote ya Fatma Malu Uta Perese Tala tapai fatalofatu nei tai au ma le matatu nei North Carolina EOB 36-132 Yo e whapteri mafuta mai le whatasi atu nei I California Suli ana tamasone whatalofatu nei tai au fo Whatalofatu fo inisio tatu paanga lo mafuta mai I le nei fo I tai au Elsitalia Whamatua inu vea malo se fua laule lei Miu amosa whatalofatu Malu miru tele o te nei ia lei tu la se formatasi
fianga mo malo tatu watunu. Fai mo loto faiva. Ia fa pe fo de toi ma futo mai nei tatu tu amantu mo to malawa. La tolo fianga i mo fatu ai ngantausi. Pa maloti ante auto. Pa jalo fati ya ala mo. Ia ma sei fa jalo fati po kala me lita yao. Le fianga al consulo al tatu malo ya fa toi ya Paulo Salue fa pole lua mai se fola tu ofisa nei mangele ni se fa unanga matautua alum tam fanol tatu atnu olo mafuta mai na le moto Samoa ta penanga ole tu tasel tatu atu ni tu sang on no se fa malfanta sang Si o leo esa uma lupe y se quitara Aleitio a valele ale teleo tama Sauia, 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 oyo lau pele Awate tu uini tala tau fase se Au maile alo fasuga se io te umawina E fai mamma fa ai loga isi o lima Sauia, oyo lau pele Awate tu uini tala tau fase se Au mai la lofa suga se io te umawina E fai mamma fa ai loga isi o lima E fai mamma fai loga isi o lima Suga se io te o mauina E fai mamma fa ai loga Isi o lima Sauia, sauia, sauia oyo lau pele Awate tu uini tala tau fase se Au mai la lofa suga se io te o mauina E fai mamma fa ai loga Isi o lima E fai mamma Fai loga Easy
Kuwi wa bedo tele wa tene ia le tula se football tasi. Papalo tu tatu wa tu le mafuta mai le nei foi sai mele tai ao. Tono tatu wa tu sa mo le tanto po kala mele tasi ono tesi mal tasi fa mo. Fa fitai le mafuta mai. Ala mo mu fa talo fatu mafuta mai nei pispele se Italia. Tu sa fa talo fatu fa fitai le mafuta mai pispen. Pega inga fuata lua fa tasi mai nei kala stete mala inga fa fitai le mafuta mai. Talo fatu fo ia tipa en Alisa fa lafi. Ma allora si fu all'audio lei fa se au kuso fa talo fatu. Oni tele tutu bangalu ngalo fa ngai mau tau. Ya so fa le bully. Ole tatu Einstein papa ki le sunga yan tanga ma fatu yan Julian. Ma fa tele mafta mai mori fo ile ne yaso. Talo fatu sunga fa ngai se lota I know for malo fa tele mafta mai. Io na file na mana ia le tala tupel tanto malo pe on fa auto ai mo le masina le nei ia le ala uta pena tu le tau sanga nei lu o fitu tatu tala tupe o le mena o tilo fo ile ia tatu tala tupe o le mana ia o le tapenanga mo le tatu tangata matua le la si wasi ila tu pensiona ile lima se lau mo ila tu fo ila ia le tai fitus fu tau sanga nga ilunga o le mana ia o lewa ia tatu tilo la ie o a telele si tanga o telele tupe o fa pop mo le tol se lautala a nga ile lima se lautala o la somo mua la yulai o leo le afa mamaru i lo le lima se lautala lea ia o tatu loa o fu tatu sa mo ila vai taimi pe alo lua i pitfinga luenga etapa sto ina masiro matua e se mele lua ato e se mei nai lau ato tina se i fa kauska ko me ai se ka kausuka ia wa mo ia pi ia ru tanga ta finga ruenga ia api e ku ar pingsionga sko inga masiro umakua fu ilia isa mo ila vai kaimi e se me ngale lu ako se fa ka ko elengi masiro umakua la umaku kupe o kupe fa ime le loku o fa ime le ngu bani me fa pele pele ku per ko inga malu makua e fa pele pele a wale la pele kila so sa pore ale kilo me fai e fa ponga se lengi fo ilia e ave kusile la kaulanga le nga sosa e ave kusile taulanga de pele ki fai fe au la vai kai mi or kau fa soa kai fo ilia ngale pau fa ngoka mare sami ia ngale o so mare ki pula mo re kalo mor ko nga fa ila ko pilanga ingi nga ru nga vai tai me nai to ina manai lo ma tu a fm ia or ka ko pele ki de ka ko sosa ai sa unga e koutu se furu kala ave male loto mali ave male loto fia le taulanga to ina malo matua na vai tai fu elo marko anga ia vai se suava ia ave fei au ia nga vai pele ale me maua pe maua le ulu male lu au a pe fa ka me masinga pe supo se furu au ngesi ku ko ma ia ru mo e ave le me ia fei au fai taulanga o le fai taulanga to ina malo matua i lava i taimi e kai mi fui lau ka kilo iai a vatu to ana i al matou fai to ana i al feife a al matanga ruenga ka ke kilo la i le vakungo ko anga i a inga i o le matou nu i falo feife a kilo o le fi a fi a fako o se suai a se ase au ka va ingi me ai fanga e vako ingi i sa pasu no ke lo oi a o nga alu le afa ia ka ko i mamat te ko anga ina le fal fifi a vakulangi fi a vaku momongi afi afako so le manga ia o le mu kalo malu au ia a vaku pe e mo se pe mo se me afongo fu ilia nga vakula ia le avaku ko anga ilia sa o le winga fola utala o le faita ulanga o tatu tamama tinai laso ai pi wo ila utala fo ile ona le mana yo si tanga wo ile pensiona na tamama le tina le lima se lautala fitus futa sanga ilato ia wa ile tu ia me anga su e alo wa mai e se me anga le lu ako le silo makua ia ko le pereki le asosa vai me e kanga ko le pereki le asosa fa kanga ko la ngofu e o ko le asosa o la ia le pereki ai alangi vai kai wale lenga ruenga o tele tamai tu fainga ruenga aia ka wa kulore kaulanga ai kaulanga le fifi au pi woi ia pe woi
pe ka o ko ba e sau kaulanga e sau se furu ai po sau fa mai le se me lo mo ko ngi pili fa mai tala to ina malo matu ila so asu ok se me mai o ali fa ali fulale ia makungu se kie ai me ai ko nga ko pere ki fa fia vai di fa ponga ngal pere ki da sar fia ka pe ngal to ina malo matu mo nei e tapenai taiao tapenai lisi aso lisi tapenai lisi fua ngā rua mamau to ina malu mātu dual nei vei teimi fua la iai ia i le peleti le aso sa o le aso sa e whamerikala ko inga vai ia misa o whanga ma ia e fu e suave fifiau se maua le kalo ma le luau ia vai akula ia le pe muse moanga le whanga ngā molo makua ka pe malo le moa ngā viro le moa ma le fifiau ai ngau lea ai ngole lu au male faskalo ko inga malu makua mala fanga fai tau langa male loto mali fai tau langa male loto fia ta pena nei ole manatu to ina malu matu ia manuia le la fana ia to mai manuia le finga luenga le tu manuia ila o manuia le fana kai mirangi o fai finga luenga o makamaki o isi ka finga luenga e rengi la ko kaulanga e rengi la ko se furu fa e rengi la ko kaulanga be mal fai fia ia lu ngala tatala fo ile tau fatu sa tu sai lava itemi le tango lima ni tatu matu la ai nga o fo le tau langa ta pena o se furua o yo le tau langa peleki ia o sau ia sa nga me le ngu ia sa wa ko ma sa nga me le au sola ko ni ngoi mai mar fai ponga kau le ia o so ma markin kiki la ko e fa me fu la ko sa nga le voluma a nga me uma ele kai ia mo ko ka la fa ka la ia merko anga ia fai au sa o ka uma ai ngi vai kai mi e oi ai mo ai ka ko engu oi e ma fuana e oi ona wa ele lo fa singa de lady o langa ma so ifuanga ai do na fa singa de lady o langa ma so ifuanga ia e tiro a fa pe fe siri ko inga malo makuanga inga iru fale tamati na o angi mea na fa iru tau langa ila ka ngolo ko inga kala mai a oi do fa ko inga mama ole ase me te lo ai e tau ona matu tango fe fa wai il nei taimi ai kala lo makua kausi le fai au o puanga ko inga kausi le fai au la ngai le sau fa tanga tale manuia lo fa ko fo ya fa malo ne tatu tamam tina sa ta wasa mai le finga taulo langa mal so ifuanga ia ai fa fitai le li o lea ua o atu latu pensiona i lunga le fit e le lima se lau tala mai le tolu se lau tala sa iai lima se lau tala ia wawere kere o rea kupi ala vai kaime aka sau kalaka pensiona penga se lima se furu sau wa se lau lima se furu sau wa lua se lau ia e pauanga o penga mo ngavai kaime ia so ia na vai taimi o fuata malona lou o le taimi amal me tu puai ia au na sau le i fa manianga mo tatou te fiu e tufi lo se forma fitu minuto tele tula smal tasi mori fo tatu fa tel finga malolo tula i manei taimi di manatu mo lunga tatu wa tuno ina ia manu ia samo tu malo si matuli satani ia solo muli le ai so avanoa lo ufia ua ato suli ese mamao ile basa lau awo ete to tepa ya ine yeto vai ya emana tua ete to tepa loa eli utupu tuli ese le fili satani le aga e oti ai lo aganga Yesu olo omana o satani ia toilalo se soli makuai soli pala le fili
Kerisiano tsumau Loa la itoe mai mau Hua malo si mai satani Fa'atoi lalo ue ile afi Oh so fa'a malolosi Galulue fa'a maon Sula imo lana ngaluenga Tau amo fa'atasi lea venga Awa ete toe tepa Yaine e toe vai vai ai Ia e mana tua E te toe te paloa e liu tupua Tuli tuli, tuli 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 e se le fili Satani le aga E oti ai lo aganga Yesu o lo mana o Satani ia toi lalo Se soli maku ai soli Soli pala le fili Te toe tepa Yaine e toe vai vai ai Ia e mana tua E te toe te paloa e liu tupua Tuli tuli, tuli tuli, tuli Tuli e se le fili Satani le aga E oti ai lo aga Yesu o lo mana Satani ia toi lalo Se soli maku ai soli Soli pala le fili This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. A whai ua mūlau pa anunu, manatua. Tia ai ila lapisi e la foiai mea ai. Ai le o le pini lapisi maasani. Langa i le ai masivaenga o mea ai mauna lapisi. E wha ama umaua. Tamaki Turiki, all together, Auckland. Sunga o whenga whakao elo kawale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta avale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Wala le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. O mana o mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au poe peo le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whai e lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iailana lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, ima ta upu tau whi malanga inga. E awhi a ima ta upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I Molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Le lalo langi uma o tangata sei te paia I le ngata aga E o mai le vaasalanga Ia ila tau e lo toma a Uso e te fiu e sora E o atu lava le whaafanonga Sola ese vave Sola ia keriso na te lave ai O ia le ala E te sao ai mai le
faasalanga le ai ni mea tele te whaia na o le talio I e loo langa o na iloa I lea wa e maua le mapusanga na e mana tua aso o noa na lolo ai faasolo atoa na ufitia ai le lalo langi I le faasalanga o na ole anga sala na fiusi toa ina e alaga o mai I le va o le faa o la tanga le ai se faa tua I tangata na ole iuga na feoti umalava sola ese vave sola ya keriso na te lave ai o ya le ala ete sao ai mai le faasalanga le ai ni mea tele ete faya na ole talio I e loo langa o na iloa I lea wa e maua le mapusanga Fia ia so uma le ai se popole na ole fia ia so uma Radio Samoa tasilima ibatolu Radio Samoa tasilima ibatolu Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malosi e le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors I Manukau City. O kalame le leimo o he tālo whalawa. Isa ia fast fulu o lana whai ua tōrus fulu manitasi. A o e whaatalitali I le alii e toi whaafowina o lo lātou malosi lātou te si ia e apa au e pei o aeto. I le susuenga I le manu lele le nei o le aeto. E whaatusa le aeto o le tupu o manu lele o le vani manimo. O le isi malose iai le aeto. O le aeto mawhai o na lele maua lunga lava. I se maua lunga e le mawhai e isi manu lele o na o iai. Vapela iai le manu lele lea e whai mapale tui o le aeto, o le manu lele lea o le o reva, o le ami o le o reva. E lele le o reva nofo I le tuaua o le aeto, ma tui ma tongi, pe ia futi le ulu o le aeto. Ai whapela e le papole iai le aeto, e tua ia le o reva e whaila na amio. Pau le awala le aeto e whai e alu ese ai, ia le o reva mai lona tua ua po lona tua. O le lele lea I lunga le maulunga. Luma lele I lunga. E o lo I le vani manimo lea, wa le ma na vai le o reva. O na oso o se lo le o reva mai le tua o le aeto. O le winga tonu lea o le olo tuisia mai e le profeto Isaia. O le tangata ono sai ma whaatalitali a o whea ngai ma ti ngā ma whainga tāo leo langa. E le vale ase taubi. E iai le saulotonga ma le manuia I lona muli pea ma whaatalitali I le atua. Ia e tā ua lo tātou mataala ma ono sai I tamai o rewa ia o loo whaalave mai ia to oe. Whaati ngā mai, whaavai loto mai, po a malava ni winga o lo o te mai ia tātou mai ia te oe.
ia ole me sili o tātou ana whai. Tātou pipi a Yesu whātaritari le whaapipi apa au Yesu. Ona tātou whele le iai le maua lunga lawa. Lata ia Yesu. O ina, e le mawhai ai e le whili. Ona o so whai ma toi wha lave mai. Ia te oe. Whapipi ila i o apa au Keruso tātou te while muai. Ma manatua e le lei mo oe. O le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi ona latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi wala auno le ese tatupu funeral directors i le lua ono lua toru fitu o pea fiu ane ele se fulu malevalu Norman Spencer Drive in Manukau City. Ai famo e mo pele atua
O kalame le mo e pere whafonga mai e longa tonu le vai aso. Tau tua foi mara udanga le sunga le whawhengainga i aso lira longa Yosua. Whatatali e lili. Whapawino le tātu malos. Whawhaingatā wa me tupu le olanga. Whatatali e lili. Tātu whatatali e lili e mwori tātu malos. Whapawino le tātu malos. E ia kai mea rui fui ukakolangonga le vai vai. E alu a taimi, e alu a fo ia i taimi tātu wawai atuai, wa tau ngata le tātu ola au nei le li. I o e pe akaku wawai akure ke kele me whaafika au le olanga. Waka waunga le wa ere fia awai ma le olanga le ngei. Awa! Aore kongi ere solo. Ia e amai e le li, le malosi mo tātou. Tātu whaataritari le li. O le tātu malosi, whaafawina mai ai e le tua le tātu malosi. Peo nei po kalame mo tātou le nei table tai au. Tois furu lima minute ta leo leitu la se fulmare lua. Tātou te mana na o malawa ia sa o le awala i whaatino ai le toi whaonga i nau ni la pisi toi whaonga. Mana tua, o tanga pepa i ila, ka tuni whangu te o ata ma laptops tuai. E le tia i nai le la pisi toi whaonga ina. Whaatino le toi whaonga i nau la pisi. Toi whaonga i le awala sao. O le nā ua iau lima. Tanga i ana i le Auckland Council Recyclable Items. Tāmaki Turuki, All Together Auckland. Ashik Homes Limited. Wala taimi mua le nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money nei e talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai i le 5% le deposit. Whaatau sao mai i lātou e whausia whale. Whaingo fie mawawe. Ashik Homes Limited. Whafsotai mai loa shemaima i le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. Ashik Homes Limited. Amata ile aso mo se tae au manuia. Tātou whaamanatu le vai aso o le ngangana Samoa i le Air Veni Pacific. Whaatau sau la e au lele lava. Matango fie la e lei ese whaapea o la tau i tu tono o le tātou whale o loa o le Air Veni Pacific. Te tala i le asunga fuanga i le aso whareile, mai le se furu i le tae au anga i le ono i le awhiawhi. Asu to anai i le se furu i tae au anga i le wha i le awhiawhi. Le Air Veni Pacific i le Auckland Airport Shopping Centre, wafsanga i tonu lava ma le whale ainga o le KFC, lata ana i le warehouse, tuatu C1, John Gota Drive, Mangele. O ti ngana uniform. Whawawe nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iai lau nifo i le nao le whase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi wha ai ila ai lau Smile. Susu mai pe wala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le lua fitu valu whawalu tolu o le tuatusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental. Smile every day. La tanga ngana
iwa minuta tale o le tulas malua. O le moa statu fela inga malisunga le lipola le tatu o mea kakasa le sunga tungsia. Awane ngali atu o e wala wane le olua tasi whaafi tuono lima whaatasi. Olua tasi whaafi tuono lima whaatasi. Lua se lau Kevin D. Strive na i manukau. Olo i ele tautua le sunga tungsia malanatu. O nanga le tatu ta wale ese lo itolo le tatu lo tua. E sa idi se ta wale po sa oi male ainga. Vaiaso le ngata sa mole o tapena i tantou i nei. Ta ua tele i o le vaiaso le alfatawina le tatu ngana Samoa. Ya awani ngali ant oi yang tau le tatu ngana o le tatu tofi le na mai le tua na Samoa i nganga Samoa tiri mo nganga le Filipino po felava e fu nganga isi atunu a tantou e Samoa o nganga Samoa le la u te lo le tapena le tatu vaiaso ngana Samoa fa mana fatasi mal tatu tu tas ya tau tele le mo tantou e fa mana tu langa telo tatu wa onga onga fataitai a onga tulanga lua o lo tau avel tatu ngan Samoa tau tona fo ilale mo tatu matua langa tau tele mo tono tatu ainga pa tau ngana tau ngan Samoa mo tatu fana wa mesiana tamaitian fana nei awutinan kile fa yakwe fa sala ngangu ai o winga la utala fuilia fa tau tatu ngan Samoa ya o ilo watari ya o ilo wa fine le angol temini oka e o tatu fana wi e me Samoa me wa matutua le vanga o ngi a ke fa ko la lo fenga ngui e mafu mai fuila e ngangu mai lo tamai titi tono lo tafali i lo tainga o ka ngangu lo foi makaika awa kula kai ka ngangu isa kala ki se yo kalu la kangaru enga po feka ke alu peka ke alu se me fuile le se appointment po fe lava ia fa ko aka ngangu ile a o tonu ai le fale fa ingo fie fuile mo nei fa ya o ngalanga i nei ya o ngale o ngan Samoa e alu atu mana ia le latu tamai titi lo fale ala mo tu Samoa fo o fe o mai ya o mi la onga au ilo lo tui fali ilo yese Samoa ai se langa ele ofise ngalu nga tatu matua ole mana ia la e mana ia foi la le tu tamai titi ole aonga e fa il pokala mengan Samoa ala tau tala tu tamai titi e fo ile Samoa le fa longo fa ya aonga fa nga wika ile liska mai kidia lo winga ala e fa Samoa yo na matua ai ol tinga ina la le fa ya aonga fo ile ya o ia lo ta la ta tama ile ngan Samoa e so le fale olo ila kangangu ia malea mati le yang ko ngalo fa Samoa le ting mangalo ko ya lo winga ile singalu nga tatu matua o tono tatu wainga o le tatu fa le onga mo le tau ona o tatu ngan Samoa tauan fa tau tatu ngana o le mana ia mo le tamai titi ai fa longo le matua de tamama tina matua fuilia ai tau tala tu tamai titi le fa Samoa e se ala ngono tanga te matua fa ngolo mai ale ngolo i fafo a ngai fafo ala ku ngila ka mai ki mai ale mali me alale ale mali saru lale ka penga ele me alele e ta ua fo ilea o ile o tali fatu a ono tau sanga ka ke fa Samoa koi ia e mal malama ko fisili mai de po dale winga le up ka ngole ko ka fa makala ia ngan Samoa e fia la e seri e kaukala ngan Samoa e mamala mo fo ngan Samoa ale mela mari ala ukama fai mai onga io o le palangi ngang fanga New Zealand a o mako a o Samoa pake kakalunga la masi o kali fo ia mangai e po me ia ilo fa Samoa e ki fanga ngi pe ki palangi pe ki a ia ilo fa Samoa ale winga la telefo ile le ta pela tatu version ngan Samoa mo tanto pa ta o tatu ngana o tatu te tatu o si vanga ka ku fa finga winga ka ku finga ngui la ia le tatu o sia e se me fu ile tatu longa palanga ku finga ngui ale manga ye mo palangi e fa longo le fa Samoa mai ya e si va ngona Samoa ai nga va longa ku lai fa Samoa mo palangi ai anga ngula Samoa se o ka se amor Samoa so nga la ole se ngalanga ole se ngalanga sia ka ko amio anga ngulola Samoa se ko amu ya le Samoa ai fa Samoa mai le palangi ai fa longo Samoa ele po ele po palangi pesa pese paule meta wa ile palangi ole utau tala ngana Samoa wa yese pu Samoa utau talai wa ma fai fo ona ia fa le wina ngana Samoa ele amu ile se palangi ili am wa yesa la ilo le le palang ili sanga ngangang Samoa o wan melo fi o tau talai ko mai lo la ya ka ko o ka fa Samoa mai ea ko mai lo nga se upu se kasi ava ila le fainga
Leanga o leo langa le matuifuanga kako. O mo leo a amu. O leo a amuchi. Ka ke se aku lo singa ka mai fasi upu pa langi oka. Aba ile liunga. Te kongia inga la lea. Leanga le life. E apra i muka ko fapia. Pole ale me ko fapia ka ko fapia ya. Mo pole ola amuch. Se pese se apia o que popoli. E ma finga ko keu. Ele se ka ko nganga nga fapitani o nganga tatu. Ase se ka ko nganga Samoa. Sala ka ko amua wala nga lise se Samoa la nga nganga. La nga ye me wo falongoi. E ye tangata wo falongoi maria ya. E koe whaalo aloanga ia nga ia. Mai ia, whapera e kūrunga whaasisi le pe whaala urunga. Ia, olo usuafa. Olo usuafa o kimo. Ia, olo uwhinga ngalo le ia. Ia, kaua pia ngā wakuso uwhinga ngalo. O koe ngā mea la penga. Tate langona o tātou tino. E koe se sea kako. Ia, ngā a Samoa. Nā a onga ngā a makanka o whakaikai o le A, E, I, O, U. Ia ole a ato es I pu o ofu nga ngata la lama o la longo a ko si la tanga tatu ngana e se la fa longo pia ka le lo pisi sa mo pia o talala na te una fai a ka ko si se fa palangi aba wangi ka ko ola amoi fu fa pia ka ko amo ko ngamo mo le sa di masu ku afeka lai so swangi do fa ni wei pia wa si ilang ka ko fe ola me fe ngangu a tatu ngana fa ta wal tatu ngana Samoa a tau talangan Samoa ngana Samoa ya kama fo ila le mai o la fa ngau wa kauleola o nga Picasso nga la e sa me foi la onga so la ke ma fo I think ele kai nga ko yo anga me I think ai wa fa Samoa la ngol tatu ngana tatu ti fa me melo or kama foi la le mai ngo sahu au ese ai ele fa pia ia meso solo lo kingo ala vai a kopu paka ngale ma sahu au fa ile doctor na fa le doctor pc me nga ai au le wa makanga nga vai ba iti wa iki ro ala fa mangi Waki dia le malulu le iki la le. Ia fai le mula ia ngi ia oli. Tatu ngana Samoa. Ole vai aso le nei ol fai ngol vai aso e long wiki. Ia le fai ama kai marka koa. Sis ngafu a. Fai le mula i. Aya la ngana. Ngana fa alu ngan Samoa o tatu wa Sofi mai le li. Tau talan ngata tu ngana Samoa. Se eu la ver fiki ai pe ai o fia mo se faca di e pe la ver se fai mai a fale e fa le vale se ku ai pe al fiki ela asme se faca di e pe la ver se fai mai a fale e fa le vale se ku ai pe al fiki ela asme hai ala kala le se fai ku pe ku le fasia vai ku ai le vale 24 hours a day 7 days a week Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O se mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te toe whaatalo fo elo tātu o tunu o le nei whaapoponga o le ngā luenga whaiwhai pēr. O se mai ala whaafonga. O sara lau mai le tele o li poti mai le tunu o Vietnam. Whapea au se tālia ua whaelo ai whaamtalanga māta o li i televou mai lo tātu o tunu. Ua tua ia le maliwai o Lorenzo le malu. O se sui o le kengi o le coconut cartel i sini Australia. Ai Samoa ua wha solo su e ngā leo. E sa ili pe iai ni so tanga o se tangata. Po li tangata fo i Samoa ia i la ua tua ia. Ua wha inoa le sui komasina o le mtanga luenga o leo. Whale pui ma le toi fua taina.
le sunga le a tau o le sa Samuelu a masanga. O le isi o vaenga tā ua o ia suenga. O le sairi po ua iai ni ngā yo inga I Samoa. E tau pule ai le whaio ni soli tū la fono I teisi atunuu po organized crimes. Le solua I le whailo inga manasui komasina na fisilingi ai atu sistala. E wha atatau I lea wha lave ma wha ilo ai li a tau o le sa Samuelu. O lo o anga I fo I suenga. I tūlanga tau I whemalanga inga pēna wha o ngā ia I televou. Ni tusi fo lau tau tangata nu o Samoa. O li televou o Joseph Va'a ma Steve Toffa, e pe ona wha iloa lau tele I li potia televise mai Australia ma Vietnam, I o la suafa, na pueina I leo le asonga fua, I se no fuanga e tūla lata I tua oio Vietnam ma le atunu o Cambodia, ma tau fiai mo suenga. O sara lau fo I lunga o ia li poti, tau tinonga ua whaia ia li televou do la whaatino le soli tū la fono, a o mori mawina e nisi o leo, o le atunu o Vietnam. I Samoa nei, ua whaailoa le sui komisina o leo, o le a whapena o na longo se whailo inga matusitale se taunu ungo suenga ua whaanga solo nei. Ai mō le si la fia, o lo I Samoa le ofisa tūtotonu, o ngā luenga wha leo I le Pasifika, e mata I tuina whainga soli tū la fono wha malo, ma ua ngā lue nei ma le mata ngā luenga o leo, I le whaia o ia suenga. O lea ofisa tūtotonu, o lo I umasuyo o nanga wha leo, ma ia tunu o ese o le Pasifika. Au whanga solo le sueina o tangata e 5 I lātou e le iusi ta ia le polo inga ina ia o atu, e mōli mau le teimina fafonga ina I mau, o le tangi tau palota mai le tu malo palota o whale ali li tasi. O le amatari o lea whaamsinonga I le solua, na whaia I le whaai unga, e talia le mafuanga na leo o atuai se tasi o mōli mau, ma ua whaasa o loto e unoa ma le whaamau ni o lona mōli anga, o le whaale mi ngao lea I le whaamsinonga, po le contempt of court. Na tu inatu whaamau maunga, mai le whale mai whaamamatoto, e langolongo ai le mafuanga o le leo o atu o le tamaa, o na sa whaia tonu lana tonga fitinga o le whaamamaina leo lana toto, I aso na wala awai le tangi tau palota, mo le fafonga ina o mōli mau. O aso ia pe ona whaailoa I le itua leo, o le aso valu, ma le aso se furu fitu o te semba o le tausanga umavae, 2 I le tali ai e le whaamsinonga o lea mafuanga, ma sa o loto ai le na mōlia. E to lua mōli mau o ni tina na la whaailoa, na mafua ona le o atu e tusa o tusi samania, ona e whetau I tonu le aso na wala awai le tangi tau palota, mo le fafonga inai o mōli mau. Ai ngase lo na tua ātina, wa fitus furuiva tau sanga o le soifua. Na whaailoa I le ua mōlia e le aise isi e nofo I lona tua a, le mafua anga e le io o tuai I le whaamasinonga. O le tasi o tina o le mafua anga sa ia le usita I ai le polo inga, e o atu e mōli mau. Ona o le aso tonu lea na tinga ina I le mumu na pau se tasi o na ao polo na vae. Ma ua whaatonu ina le tina, ia o atu I le aso lulu o le nei vai aso malona uso, e wha mauni aina a fia lona a ao I le mumu, ma o lona uso fo I lea na whaalia e le ua molia, na o la sa I lia se tau la sea Samoa, e fo ai lona mumu. Leo ngā li ina whaasala lau e le whaamsinonga, le te tau ona o atu e whaia la mōli mau, ina ua talia I se whaai unga le whaamsinonga le sue ino le tangi tau palota, e whaonga ai whaamtalanga tau toa mōli mau. Na whaailoa le tamaa I luma le whaamsinonga, o lona le mautonu ma whesasia I lona mawhau, na mafua ai o na ia whaailoa mua le whaamsinonga le vai aso ua mawae, na mafua o na le o atu e whaia la mōli mau malona to'olua, ona sa whaalafi I la ua e le fast. O lana mōli mau I luma le whaamsinonga le solua, na suia ai le mafuanga, I lona whape atu I le whaamsinonga, na o atu I le aso na whaatonuina e tula I ai, peitai, e taunu I le mauta whaamsino le vaenga pito I lalo, ai whailo atu e nisi ua uma le whaamsinonga. O le whaamtalanga fo I lea le tina, ina ua whaia lana mōli mau. Sa tuli loa ina le whaamtalanga mua lona to'olua na tā ua ai le whaalafi, ai sa tuturu le tina mai a whaailoa I luma le whaamsinonga, o ia e fefe, ai o mea uma na whaailoa I lona to'olua, o le mafua anga tonu lea. Sa fasiri whaamsino, pe la tele I maua se whaasala launga, I le sa ili aio I la ua mole o atu e mōni mau. O tali, e le ai se whaasala launga na o la maua.
o le asolua sefuluono iuni o le a mauai se fa'ai'uga a le fa'amasinoga i fa'amatalaga e tusa o mafua'aga e le'i o'o atu ai mo limau ua mae ona tutula'i a o fa'agasolo ai pea ona fa'asolo atu isi o lo'o molia. E to'iva sui usufono o le palemene ua filifilia i le foga fetalai latou te su'esu'e peiai ni tulaga taualoa o le palemene ua a'afia i ni amioga ua faia le ta'ita'i fa'apea le sui ta'ita'i o le ituagai ma le sui faipule o fale atatolu. O tala tau fa'aleaga i le faigā mālo i fa'asalalauga a le ituagai ua ta'ita'i sesē ai le atunu'u o le autū lea o se finagalo o le palemia i lana saunoaga fa'aminista i le tauaofiaga a le palemene i le masino mati le ana ia tu'ina atu ai le mataupu le foga fetalai mo sana i loilonga ma au mai ai le fa'ai'uga a le foga o le fono e ave i le komiti o tulaga aloa ia mamioga taualoa e su'esu'e ai ma tu'ina atu i le palemene mo sana fa'ai'uga. O le taunu'uga o iloiloga a le fioga i le foga fetalai le tofa'au a pa'au mulipola o lo i tafua mulipola na fa'ailoa i le tauaofiaga a le fono ao faitulafono i le asolua ma ia whaeloa ai fo'i masui o le komiti e whengai ma lea su'esu'enga. O le a taita i fono ai le sui fonga fetalai, le fionga le tamaita i whaipule, a whamasanga leone mati va iri masame. O le sui taita i fono, o le fionga whaumuina o papo o eti, o sui o le komiti whaapale mene, o le au fia ai le tō whale na tai Victor Tamapua, fiu whaola tane Bonifacio Vasa, vui i inga, tila fono David Hunter, moto pua a seve Henry Papali'i, ma usiosi pue mai, ma whaalongo ka periele le lua whaalongo. E to lima sui whaipule o le itua le malo, to lua whaipule o le itua ngai, ma le to lua o sui whaipule tu to tasi, ma wai le to aiva o sui o le komiti o tūlanga alo ia, ma amionga tau aloa le palemene, o le awhia ngai ma lea suenga. Le aso lua sfuru o le masino o ke topo le tausanga nei, i le isi tau au fianga le fono au awhi tu la fono, e tu ina atua i le palemene se li poti a lea komiti. Na fito atapuni e le aso lua o le vai aso nei le avanoa i le si tala atua ini pao. Ai o tu ngā va atulula ua le tau nuu, o no leo wa faa iloa e sui komisino leo o lo taitei fono, i le soa komiti o tu ngā va o le sisi ngā fua, e le aima se tulula na le si tala atu. O pao na fito atapunia le sitala le solua le vai aso nei. Ai ua mautu whau sanga o tāpenanga le komiti tu ngā fautasi, le e ono sa ua le sitala. O fautasi ono ufa mautu mo le por kalamel tu totasi, tolo le tamauli, a pia maroon, telefoni o le vai nuu, fia tau le vasaroloa, Little Rina, ma le malu o Samoa. Wheroa ia tai au mo seisi whapoponga, soifua ia. Pui lau a inga i le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu. A whai ngono li mau tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua foiso walo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lau tui ar fulu. Tanga ia nei le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz. E vave tui whai ngō fie. Mo whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. Po o le fono, o valu se lau, tolu ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono, ono wha valu. E siri le poipuia na i loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tui ar fulu. Ta lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. 10 minuto lo cedele Julai se furma le lua. Toi fasala wino tatu chale mai Samoa pa nele tau tua ma le unanga le whionga ngal mo le mana tipi out ngā vaia. Ile nei a oli. Monino le whafonga le tatu wa tunu me lo tupi tolo le tatu wa tunu Samoa. E au la ma whaitua tu inati ante o pe atali tu la fitu ile afia whenanei. Tatu chala oto ia pe ona iai. O lunga leo le tautua mo longa tono le vaiaso mo lea o le whaatawhiti da sa tai au. Mo le si whapoponga o tātu tala mo i Samoa le sa tai au. Amalo le tātu wa tunu le fo tātu se mai le awhale aso. Wai vai le vambe ke ringi aso. Ea wa vai le wa awhale aso tāsfuru rua ai kako vai ilo mo le mako le la. Ea wa kau mawhanga ringi aso. Pamalo atu ia te ole na ua mapu atu malo longa. E tono fale ainga.
Nisi foi la tu lo malo lo itono la tu farfinga luenga. Ai ai foi la tu o la ua malanga tu le fale malo lo ai fai le tau maftanga maltina. Fai le mangai. Ia politina foi la malanga tu le fale fai la ua tau maftanga maltoina. Yes le mangai mo mole ale fai ngaluenga ai vidia ko kau konga mai. Sau au ke ai nga. Sau yo le ua vele le me ai. Awa di pungar ka vale. Bale la kunga oka. Maka kia i o saka ma moe makua la vela. Kama foi langi la leo ma moe umi ai saka le vai male angiangi. Ai malo makua kanga ko su male ulo ngali. Ko fa di fukalo le me. Ai kala fai se me. Wai mo mole mana i o tangata ya lu leise fa ngaluenga ai lofa moni. Moni le lofa. E foi diso la toa. Pa futa le vai ngale so lungo ta vale. Pia lava na te mafuta mai ai, pe se fale ainga o te tono lo fale naua e alo iau tau maftanga. Pa malo atu po kalami atu ohe. Ia ma toe fa malo atu nei tamam tina ma tue mauta malawa. Oi la tu folo fatasi mai le nei aso la finga luenga tofi le tua. Wau wawa iatu lo tele ntoe tali mai iau sunga fono le tatu e kalisi e fakasa. Pere malanga tuai le tatu sunga fono le nei masina. Pa malo le malanga manuia, malo le sfono. Ia le o to lewa to tele la to tali mai fanua. Ia manisi foi la to lo te malangatu ia tunu o lo au mawai. Pa tai le tua wai mal manuel fontanga le kalesia. Ta pena tu diso tatu e kalesia. Ia ile nei foi masina mo la tu sunga fono. Senina senia pithen fatalo fatu le fatsi mai nal tatu fale mai wai tekwi. Imora o kuso fatalo fatu malo se fo manuia. Kamali ekip sen fatalo fatu nei vai ngaleaso malo fa tele mo tamai. Maka tapu vai fatalo fatu tatu po kala belenga tu foi le asiniva tapu so. Sole le ai lalo mangkuanga kamai popo ngangit kalong. Ole pangi popo la marki koko. Pangi popo la marki koko. E popo ai lale afia ngangi de kako kalong ale. Kamba le leia la ngai fa inga mai le maroons ala e kakelo ia ku pepe al pangi popo. Saudo marki koko. O sala langi ngiva mai au kapo el maroon sala ka ke popo aku ngalu mo TV. Koiki masanga ki. Wai malo le plus ngaki. Yoi. Pa malo si mai ngangi. Pa malo si mai ngangi. Ola so lo talongana nei. Ola la o tapo inga. Nga wa fa yaku. Angai ngi va mala ukapo le maroon sala ke popo aku ngangi ile pangi popo marki koko. Iyo e. Ya la wa pe ola mo fo ila wa afalor ka lo ngangi ile sidi air plus. Ai fai fo ila mama ko la ukapo el maroon. Ala makwa yo kapopo ngangi. Pangi popo marki kokoch. Tu Fabio Talo Tene ia leitu la se football lua se bediso tatu fa fifianga wa foi tomo ftanga fengai mal tatu watno. Vai le mula ia. Ia o que so nga popole. Wale ko mingo ngai mea. Alo ilau talinga sua. Oi wale ese sele de fatau se me ai o te popole. Alu la ia de falau ale tu tono ale kapo ke lo mkua. Kong ina longa mo fa toast pipi ia mal polo kapaka aing mule lauki e tolu tamba i pato sauva iai pato la po a pato la itite le mana o ai tasi lava le pato te mana o ai e ala mai lava ile tangi tangi mai e ala mai lava ile tangi tangi
Oi, talo ngale pona nei. Tongi mai lau skoi lunga tato Facebook, lunga tato YouTube. Oi, malo talo ngana nei. Lunga tato Facebook, lunga tato YouTube. Bello mai lau skoi. Bello mai lau skoi. Kako ko eva foi le asa taiao. Ah, betavale lunga la tele. Vai fai le mo to sa. Kapalo ati ni so tatu pa angale fata si mai nei Samoa. Kalau fai malo ngalo lui. Ave taxi. Le fata si mai la to tu ina le ai sabalalo. Ya, le fa fong fong bali tatu tasi ono tasi mal tasi. Le mangingo le tatu fasal la. Bye bye mali la uli. Vai fai le mo. Alfa malo foi vatu mo la to mo la to lo fengai. Ya ma le to si ina foi ainga. Luas 10 minuto cek dele chula se futbol lua. Tau chula beda sabo semua lebih chula mo malan pokala bel fifia mai. Ata mai bye bye la ulu le asululu. Say na fulao may libasa Yesu sa uwo masa iyo sa upaanga Sa ula iya kafa ay ito Ay awas nga ito ino Asayo oil sila na fulao may libasa Yesu sa uwo masa iyo sa upaanga O telema na o tatafa ay tua oni mo manitua fai umamai talo olo umanga sauna ia fa ai poipo awasunga ete ino Otelemana o ini mo manitua fai umamai talo olo umanga Otelemana o tatefa ai poipo tua oni au pea ila mama asofa apea matokselinga saula ia tafa ai poipo awasunga etino Otelemana o ini au pea ila mama asofa apea matokselinga Otelemana o tafa ai poipo Ava tua le kiola upuse tupe Atano no fo lava e pule Saula ia tafa ai poipo Ai awasunga ete ino Au mai la ia le kiola upuse tupe Atano no fo lava e pule Saula ia tafa ai Fa a pea o e o e valea Ua
se ilonga lama ole tupete iyo e mai ai. Ai alo maselo mai me uma ete now mai ai. Ole soifuanga nei ai ulava lova. Luas pun 5 minutos je nele jula sumalua. Eu langa mal soifuanga. E fasi se ai dungal manera. Yo fasi se ai dungal kamo selenki. Yang ora kama le mas se. Yo eu ai mengi yo pe fai mai mo dungal nga ruenga pe fai mai oe ke au de le fea. Fa mai ava ko ai mai ya. Pe fai nga ska. Ava ko orpen. Kalau lu ia fai liru fai ngawo. Ke bala fai do lu makut king ar king ki ola fai ngawo ngal pen kan me ke der ko. La kol mai fai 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 ngawo sia wo. Ele fai ngawo ngo fai ko sila ko ai. Sa vol la ko ai mai iti si ai nga ka wo lo fai ngale mo ia. Kalau mo ko alal mo ero nga ai ngo. Bar kul ka ka ngol fi sini. Alal mo ero nga ai ngo. Resi sing. Ole manero ale mea. Ako baba ile olanga. Ya ngosa. Ka kuanga fo ma oila fili ngar ngai vai kaimi. Mo tanto ye fangi fit ya fili ngar kaimi ngai fili maleli. Awang fili fa kasi marsele ngilang ale mea nga zero ma fa fa. Mo ngomong aku lo depois e lang de afalong kokongi ya abelo makua. Feme la kupe mai la o. Aku lo fut seding bekalam ku fai fare dua fai ngawo au ngi fa penga mai ya lu fai ngawo la ku dia lo yer kinki kia ngomong aku dia me kinga mai fe la seding me la wo ai nga ka e ale fa ia pengisa nga me fu ila le ai nga le wa fa ia ala fai merkal lu ku akere fisa wo pim fai nga mo seding so songi kaksangan alor king kiki fai langa wo me langa wo mari fai lu king awo de mokse me ya fa piala o selele ngosikal ku sa ba ku roku pe fai merkal ku fai fan le ya fai ya sele fa kai kele ka ngari ngose ai nga ngala ku so nga ku pelale lu makuai al fai ya sele pe mo si merka ku sa ngari fa ngala ku fai merkal a sele fai lu king ai mari wo de se me to uro mar kiki fai lu king fai me si o ya sele fai me lu makuai ya halo lo fai ya sele usa ke awa sele de o ba ku le kupel nga ngau ngale lo bakua ala fakiri ko ya sele fai fa de si kam ai nga ngale ya se me ba ku sanga sele fa mai o sele ya wa fa ya ba ya sele fai le le fili ngar ngi vai kai na oile na te fili ya fili le o ke fili sele o foi que fili au de lei fili de lo famongi amale ya marka nga kai luai fa maong kai fa maong lo ngalo o de vai kai mirengi e fa ko suo madio upu ai de mongi de lo fa au ka ku ya le wo manga ye de fili nga ya ka ku nga fili nga kasi ade se mera ko fili o ko fili ya no oi que coi fili ya o ngotai for nge yo langa but sai fanga lo ka ko yai o me atu tupu o lo tau fo ina lo sa balinga ya wa ya le silungari e misa fa mai wo mau ya oi angai lo ke lo fo ya wa angai sa ngi si da les bi ma fa lange ba ilo fa ngamali ano le be si do fa mai wa mau lo pi o kala de kingi fo ide de body vanga nga fa nga mi do mo le vai a kula wa makanga kula lu nos ko fa bai wo mau ya kausi ko solo wheelchair kausi kau kausi man bela fa mamu luai ora kau nga ai tu ai osi de fianga nga pa bibia nga boleh vai nga le oli
Waga upu fafolina Lela vaporoga ilo waina Ala ile ba umo ile sami De umuguka ua faima umasami Kasile uye masae sae Ye fesu yai malobu ofu vae Leo leo anelo mapua magawe sao makaua Sea kokingonga ile atua Ua galo la ukautua Le consiga safaira souma Lobu ano falsa fame melo Abakuleo la inao pepelo Koe upa umai misole Sunga faima se alofa Fa mole mole Kuasa mayolela Ae kulia weka la ufala Au kalama koesaka Fai male mole manava Sunga wao soloka viva Fai ologi ngao la unkoe ainga La koe foi lome ilonga ainga Fai ole bae ole maila ila Se waka ofo sumelulu Au amio vale kuluku Keke alu ile aso apoa Peyele aisa ukamaloa Gau sau ya oe Mahu wala pau mumu Au lenge iwa ofo imale ilipu Lulu auma Leo leo alelo mapua magawe keke akaua Seyo akune awa malua Ua galo la ukaukua Leto siga safari ya souma Rogu alofa safa memelo Apa kuleo la inao pepelo Copa umai misole Suma faima se alofa Fa mole mole Selulu ovalo ula Venga diwa semicula Ele koe foia kule pama Kofa soy mua Oluluma Lo veo auma Ua ke valome Ua ke valome Wale la vai lo me amol fanga la ingol ko lua Ya ka kere lopo fele mamau me ngo foi lo me fai ya vai lo me Tolo jali ufa talo fatu de vai ngole uli Moto nu ufa talo fatu ba after de mafta mai Talo fatu fine finga lotu Alo fatu moto fine malai ngolo maftu bai de Samoa Sina leo Queensland Maroons I vili mira uo mai fu ya Vai za lao so nolote fatalo fatu Marissa te tu ave fatalo fatu de vai ngaleso Alo fatu i sitoira Fatalo fatu de vai ngaleso John Leota Malo sulu Fai mani elu waso Labo stelle se fatalo fatu fa bena fa ya Davy Isako Sea kokingonga ile atua Yo lo langa mal si fuanga fa pia a wa mu makale ainga ya va ko isi mu fa le ko ya mo ya Ili fa pia mu ma mo ya e ke amo yo ku ainga ke ngo fon foi ya tek sak fo lo makwe ko sau E fa penga lo la Isi aka ki fanga fu ili le fa makale break Tabu o Pai mai malol maroon na nei. Ia sei fai. Kembali Gibson fatalo fatu. Se kimbale uli.
Atalo fati ala mustele sefo. Atalo fati Rachel Sifa. Pa tele mafta mai. Fa mai o le skoana nei tolu lima le pulo ai lua se funu lima ia le maroon. Rupi Louis Vatalo Vatu Winselani Bepe la Vatalo Vatu fa tele ma fa malo atu le nei foi table tai au. Alo fa anga matalo mo lau nanga fa te fole talo mai fa te mo fa murianga. Vimora au kuso fa mai todos mal fale blues as se fun mal val maroons. Matanga bonga todos se fun le blues as se fun mal val maroon. Genesis fatalo fatu fa tele ma mai. Seki fa mai lua se fulu fa mai ia fa mai Rupi Louis lua se fulu il maroon lua le pulu. O tunu lua sumal fal maroon. Kai dele. Nisi now tatu skola wa dungal tatu pokala nei ia oli. Fatalo fatu ya Anita Saulo. Tuna fa masanga fatalo fatu ba futa tu nei Brisbane Australia New South Wales todo se fulu i Leon al Maroon. New amo sa fatalo fatu le nei fo ia so fa tele ma futa mai. Fatalo fatu ya iti tala. Le fatu se mai Las Vegas. Tama tu ainu ve fatalo fatu ko blues. Tebelo watelo te lua se football family te talo le chula tasi. Tabalo atu ni sio tato yelo mafuto bai tolo falenga malo lava le mafuto mai fai le muto mafutanga na to. O mapanga malava le radio Samoa. O kalama le fifi mai. Pa fifi no tato musika su fifi loi. Lily Stanley, vatalo vatu. Tawa ve fa atasio. Faingata. Fagalo nei mafofonga pe aisea le alo fana ve ale mata ua fa avae ao nei ua ve mateu ua mamae ama vai o timunga ua langilelei te aisele Taula itonu ho manaonga ama vai o timunga ualangilelei te aisele pongisa na ilua mea uma oni aso alelei o aso ua masei faile tonu eilo lemoni olo alofa the sun gon' shine. Hold your head, better days in time. Even when it feels like you're losing your way, just breathe. It'll all be okay. I'm a Biotine.
It's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. Mō tā penanga o whaamoemoe te tele, whaafesiltai le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, gnufoa, lau, stage maisi, veri mai loa sa Taj Singh i le olua lua, limatasi o limaiva lua tolu. Olua lua, limatasi o limaiva lua tolu. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu ma lau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatuatuanga i le kaseti te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kasputi alu. A wale suia lingila ula ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. Mai tatu whawhiwhianga lena te emailea vātu tatu pukalema lui tau mō tātou. A talo vātu leu sa tuanga pera lo vātu i ante oe whalangolong mai na I on hanga stainless brots. La ua fo I malausi a kesi whawhtene mawtamai. Tamali Gibson whawhtaile mawtamai whapena fo I amiu amosa. Seno Josefo. A talo vātu vea Cecilia tuinga mala. Ia whamaloa ti atu pololo ia whawhtaile mawtamai lunga tātu tautua. Geno mata mawa foni lona isu. So meine timu alacto feino. Ilole fia nuele siku. Geno mata mawa foni lona isu. Le au felele ua felele ane. E ula mea lau a o lau elefane. Malacto mata ua pei lava oni vale. So meine timu alacto feino. Fia luele si E geno mata mawa foni lona isu. So mine timu ala tofein. Ilole fia luele si E geno mata mawa foni lona isu. Sava vali mai o mata se to e pa o mai le ai oni la to fano e fa ala vai to mai le timu ala to fein I lo le fia luele si e geno mata ma wa foni lona isu to mai le timu ala to fein I lo le fia luele si e geno mata ma wa foni lona isu.
Lu I tau, mō le aso. O le miti a le tama o Iosefa. Joseph's Dream. Ke nese ma tā upu e tolu sefulu ma le fitu, a o lona fuai upu e fitu. Whaauta. Sa tātou fusia fusi saito I le whanua. Whaauta foi. Na tū lai la u fusi saito. Ua tū lava I lunga. Whaauta foi. Na si o ia o tau fusi saito. Ma la tau wifo I lau fusi saito. O le miti a le tama o Iosefa. Joseph's Dream. O le miti po o le whaale po. O se tasi lea o auala. Na wha o ngā ina e lea tua. E whaali mai ai lona finangalo. I le tangata. O Iosefa. Lea tali I lona se fulu ma le tasi o Iakopo. Na whaali I ai lea tua. E ala I le miti po o le whaale po. E toa se fulu ma le toa lua le whanau tama a Iakopo. A o le tama lea o Iosefa. Na whanaua e lona tina o Rasela. O le winga o lona ingoa. E wha o popo mai, ma wha o popo mai e lea tua. Manuia I atea. Whai mai le miti a le tama o Iosefa. Na wha matala I lona tama ma ona uso. Sa fusi uma a la tau fusi saito. Ua li o e uso o Iosefa le fusi saito a Iosefa. Ua tu sao I lunga le fusi saito a Iosefa. Ma ua vaai atu. Ua tau whaifo uma fusi saito e se fulu maretasi. O le whanau a Iakopo. I le fusi saito a le tama o Iosefa. O le mafua anga lea. Na ti ngā ai loto o uso Iosefa I a Iosefa. Ona e pei e fōlinga mai I lana miti. O ia o se tupu. La tau te ifo uma I a Iosefa. E pei ona au mai ele atua. I le miti a Iosefa. O le winga o le nei miti. O le vala au wina whaapitoa lea e le atua o Iosefa. E mua I ai kūpito. E fai o ia mawhaaola I lona tama. E fai o ia mawhaaola I ona uso. E fai o ia mawhaaola I lona ainga. I se aso o iluma. E tu tupu ai mea ti ngā o le nei o langa. O le mawhatia lea. Ua leanga ai loto o uso Iosefa I a Iosefa. Ona o le miti ma le fina ngalo pa ia o le atua mo Iosefa. Ma ua tau mawhaia I loa uso o Iosefa. E fai se tonga fiti leanga. Ina ia fasi o tia ai. Iosefa mai totonu o le whanau a Iakopo. Samo ai. E iai taimi. E whaali mai ai le atua ia I tātou. E ala I se miti po o se whaale po. E whaailoa mai ia I tātou. Le fina ngalo a lofa o le atua. I mea e ao o na tātou whaia. Ai maise o le wha o ngā ina o lou soi fua ma loo foi ola. I le fina ngalo pa ia o le atua. O Iosefa. Na vala au wina e le atua. E whai ma whaaola I lona ainga. I se taimi o iluma. Pe a te tele leonge I sākanana.
ai sa ili fe soa soani i ai kōpito. O le mea lea, e le o i loa ina e uso o Iosefa. La tau te le o i loa ina, o le miti a Iosefa, o le fina ngalo pa ia lea o lea tua mo lo la tau a inga. O le tama lea, e whaao popo ina e lea tua ona manuia, e whaima whaola i se aso o i luma, i le a inga o Iakopo. Pei lava o le winga o le ngoa o le neitama o Iosefa, whaao popo e lea tua manuia. Sa moai, i le neifo i aso. E whaao ngā ina tātou e lea tua, ma whaali mai lona finangalo, e ala i se miti po o se whaale pō. Tātou te tālo. Lea tū ai, whawhetai o lou finangalo mamana, e te whaali mai ia i mātou, i se miti po o se whaale pō. Angale lei maia ia mātou whe au mga ruenga o le nei aso, e tonu malelei ai mea umma. Lou lava suafa Iesu lo mātou alii, ma lo mātou whaola, ua mātou tatalo atu ai nei. Amene. Hafaio e sauma slow mafatianga Aveile atua Aveilo na pinga Sauni Amene Let's go Mama le alo, mawai ale olai wow. Hey, ole taliton, mawai ale olai wow. Hey, hey, ole taliton leta mama le alo, mawai ale olai wow. He a otonu ile langi, ole a osavali ai, ile olai wow. Mateni fama lo faula, fama le akule pale ole ola. Pale ole ola, ile ola e fa to ya feel my hallelujah. To ya feel my yes, to ya feel my hallelujah. Oh, to ya feel my yes, to ya feel my hallelujah. To ya feel my yes, oh ma, tawatile la lolangi. Tino atu male fa maoni tola fio ma Yesu oh ma uta watu ile la langi tola fio ma Yesu oh yole atua faiva vega oh yole atua faiva vega e matago fie e faiva vega oh yole atua faiva vega hey he is a miracle working God he is a miracle working God. He is a wonder. He is a miracle. Hey,
tago fie e fai va vega oria ole atua fai va vega. He's a miracle working God. He's a miracle working God. He's a wonder. He's a miracle. He's a miracle working God. Reverend Etisone ngafa mo le tatu po kalame lu itau mo oe ma ule nei fo ia oli. Le nau wa batu lo follow le tu was fasting nga malosi fa le nganga fo ilia bo tanto. O tanto wano atu le toe fa o wino tiu te mga ruang le so. Pia le li fa tai le tu le na upu. Fa tai fo ilia tu ia ante oe. Ile tani ino le afiong pa ia le tu te tala ino mo yolo loto mo le abanoa te fa fonga nei po kalame tau mai le afiong pa ia le tu. Po ia le vi inga le li fa tai fa tele le li ia ilona nga le lei ai mai se fo i mea uma uta pena ina mo oi malu ai nga ni yasu fa moni anga fo o mea fo o manatu fo la ngona fo a mai le tua mo tanto ia te bol fa ponga le pokala bele sa tayao ina te tasi minute ta le o le tu la e se le tu la tasi. It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. A whaia lo o iai la pisi e se mai I la pisi maasani. Pei o ta ota wha teknolosi, o ta ota mamafa, maisi. Awa le la foia I le la pisi. Ai tanga I ane I le aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. E te sila fia ele no fuangai avianga iai. Tamaki Turuki, all together, Auckland. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tong I ta I vaiaso, lua vaiaso, pe ta I masina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars, mo oe malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu I le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani I saute, mili mai loa, I le o lua tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima tasi lima tasi. Mo tupe wha moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo wha wau pia le taro papitoa nao le lima tala tu tongi pia whaunga aina le Pacific Easy app e wha tino ai au tupe wha moni mai lau telefoni whewe ai. O loo awanofo le taro direct transfer te posi mai ai au tupe le taro account ma wha mani aina fasili lupa le telefoni ma wha tino la foino lau tupe ai nga whapitoa. Mo le tutongi ino pidio le mai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe tutongi ni no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga
Samoa. O lo mawhai na whatino uma i tātou au nanga ole isi pei. Mo le silafia o whasoponia so se vahenga New Zealand yo tātou lala. O lo apano fo yo tātou ofisa yo taro mamangele. Pe whaongale Pacific Easy Mobile App bole direct transfer whasawa ilu taimi. Ai siri ato na whasawa ina autu pe wataunga tale penisiri. Mo nisi whamtalanga bala au le telefoni o Barcelau o Tasiono ono. Po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Ma le lua fitu ono fitu iwa baru wha. Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. In this update, Tiwai Point's shuttered fourth aluminium pot line could be up and running again by 2030. Joey Dwyer reports. The Southland Smelters owner, Rio Tinto, has signed an agreement with Contact Energy to source power from its recently consented Southland wind farm, subject to commercial terms and approvals. The pot line closed in 2020 in response to the pandemic. Under the proposed arrangement, the smelter will act as a long-term customer underpinning the wind farm, delivering a regional economic boost. The government's hit pause on proposed law changes to homeschooling, saying it's heard families' concerns. The announcement last week included provision meaning parents not meeting reporting requirements could lose homeschooling exemptions. Its goal was ensuring children are properly educated. Education Minister Erica Stanford says feedback has shown the issue is more complex than first thought. A government agency is confident its multi-million-dollar fuel-saving campaign is working. The Energy Efficiency and Conservation Authority has spent more than $3.5 million on ads, encouraging people to drive smoothly and check tyre pressure. It estimates an average fuel reduction of more than 2 million litres of petrol a week, saving consumers more than $7 million. Chief Executive Dr. Marcus Palinur says it's been a success. I would call that a very good return on investment, and I would call that also why it's important to evaluate these types of initiatives, which is what we always do at ECA. Auckland's ferry future is looking electric. The first hybrid electric ferry has set forth from the city for its maiden voyage. Jacob Jones is on board. We're cutting across the Waitemata Harbour at what feels like a breakneck pace. It's quieter, smoother and faster than a traditional diesel ferry. The hybrid ferry also has 70 to 75% less energy costs than a traditional diesel ferry and could save almost 800,000 litres of diesel a year. It's set to go live to the public later this year. In sport, unemployment has been brief for Scott Hansen. He'll take over from Rob Penny as Crusaders coach on August 1 as part of a 3-year deal. Hansen was dismissed as All Blacks assistant as part of a New Zealand rugby review that cost Scott Robertson the top job. Hansen says his resilience was tested. Adversity, struggle, builds you. Players go through adversity. They miss out on things too. So you make sure you handle it well too, Scott, to represent what you'd expect from your players. The Crusaders host the Hurricanes to complete the regular season on Friday. The San Antonio Spurs and Oklahoma City Thunder lock horns in Game 5 of the NBA's Western Conference Final this afternoon. The series is locked at 2-2, played just underway. That is sport. Hey, hey! Oh!
Wa vianga mai a mauto tasi a sua le nei oli. Ola mfento fa wa tu de pese le fa so so i peu ma fo nga pulpulu lo polani keke le nei aso. Ona le se mai le sa ola unanga mo tautua ia ale sunga fo ia ungia pida pinato mo le tautua le tatu sirikas mo tanto le nei aso. La failo ngati al tulanga la tautua mo unanga pe ona elo ngatono le vayaso. Fa talo fatu ungia ma lo le se fo manuia se fo la lei. Ya ile ne fu yaso mana yelo ta yelo ngatono va yaso ti tia fa ftai mondial fonga ya fa fele fo le sunga le li fa se la wo mo pe le abno e fonga ile atu lo si fonga ma to fi fa fele fo il tanto ala leo ya mo le tu le unanga lo fa o pe le tu al siti ka fa la lo anto wala fa to mo va yaso ye mo fo fa ftai bi va yaso na sa tele na ai na to va mai no ta fa se lo fo le va yaso ai le ngalo le fa felo yantu ya sa mo anjo fa fonta po fo I la monte le gantelea ya se la vol belo e ma fa sa lo ngom tit ni va ngole uli ya o tu la va ya uli e fa tea ta lo mo pe ma tu ya sa mo anjo tu la ngo fontuanga ya mo so ta vale le o tu sanga le lo kilomita ya pe va nga ta wa yo lo tino no fo le tu nga venga so ni twain fa felo ya tu la fa nga venga le tu tia e o lo fa pena fo talo fa no lo manu wala nga venga mi fo tu le tu le tu le gang fa lo titia yo o le inga mal fa tai le tu ma lava yaso si pa ia mai fo longa tono le yaso yo le fa mauni ale o le li ilana pui nga malan tu singa lu se fuma su matu wola le o tatu fta pa ima tatu tal no ilunga tapu kalame ya o le inga fa tai a le inga fo ile li ona o me asili wa fa ya mo tatu ya na fo Emmanuel na tu o le vai tu langa le tautua na langa le tatu falta vale ai la fatuia ele nei fo yaso le taupatia to tatu watunu te ilona o tele tatu tavalu tapenina a mane foi o tatu le tu sifo kilane to telefo il tatu watunu o la papa awai yo e monia tia o tele a fatau a ga mai foi sa fo no lo tele na ya ina o mai mandeua I o lo fa yana te ya tu mana o ga pe anga I ma mai tu langa io nei tantu kaya ele fa yana asal val au mai tanga te viasto itas dengan teleo lo auto va mai lava ai ngam va ai ta vale o fautuanga le mo ai pe ata no mai tanto ya
wa ai le tau sanga o ta vale na I update lunga tau sanga le lei o lai maua lufu tasi lufu tolu tau sanga le lei o lai po ia maua tau pa ua ngai ba le luas fuafe ngai ba lalo sulima suvalu ia o lai maua tau sanga le lei na I tau na o lo ia I tono tanto lo tua o mo I fo wili o tanto bang ia fa tasi mo tanto foto e nga mo na ia ngali laiti a mo se fo ila to 5 o lo tele tanto foto ese tu ai ese tu pulanga si lava I ta vale ia ta mo fole fancy o lo tele tanto ta vale lo tu tono lo toa o le numero mo ia I lumia o lo tasi o valu fitu lo fitu lua o le numero tanto tu atusi o le tasi lua Lincoln Road Henderson fa sanga I leila malmentano ia o lo ina lo ia tu tu mo le udanga le sa ta vale ba o tanto numero ma tu mai ta pe silipi lua tolu masina o bank statement ia fa te sema copy o tala isenge I nei moli mai fa ti o tanga venga o ta finance tulanga o lo ia ta bank query o lo talia tanga tuma ma o lo ia fo ia wala lo festu na I nei so swani nei ai ngai pe beni ia ma o lo na fulu fit sulta la pe o vai nga ta wa yo le ta tu na ia finance ni affordability nei ai ngala to a tonga la to ta vale nei vai aso fa te ia tu Samoa ia to tele la to na to ba mai e fa ta vale nei vai aso tia io leo wa o moli mai le ngang fa te tele mo le pule mo le atu ia Samoa fa tai lo to na tu mai ba fa ta lo lan tu lo ta tu fa se longa ta tu ta vale uma la to no lo to ben o fo wili o fotoa ia ele le ia lo mo mai ba ta la o mal ta tu silena ele le lo tango ele le lo silsila vai pa ia ia te to wa to mai no vai e sile na ai o te no mo wa tu lungo ta to wale si ia o tele foi falta vale ai pe ole au ngale na o fa sa longa dia ia pa la malta numero na fa ilo tu tanto tu atusi ina infanta tu so te ia fa te tele tia mo man tu no o le ta to cashback ma wa cashback su wa fa la lo limo no lo fa na fai fa le velando fa mo sei o lo fa la no fa ia o nanga na ai fa mo pole e to uma tanto se leni na ina le ia tanto credit wa fo ni fa la mo mai tu lango tanto warranty mai sua o watu fatasi si fai lo license kasi da so bala mai lugia ba ve al fengo license terminate mo ila toile o lo la fa nga ia tanto machine computer say tu lo o lo pole bala mai lugia o lo mo so so ni tanto license ia ile tala le mal fa lo tia lo famia ile tu lo si fo fa wa mai tu te fai ba lo fa antu tu o Samoa le yaso so I fuo me brio la o lugia malo after tele ngia mo tali poti ne ya oli mo foi valo flima ne va yaso stai ia le suma family to te le tula tasi pele fa fonga ba ile ne foi va ngala so ile tua mo la udanga le foi tuma le tatu atunu ile tua ale city cars o ngia pida penana to vala wan le olo tasi o valu fitu lua fitu lua ole olo tasi o valu fitu lua fitu lua pete wala ule telefono le fisa lo iva lua taslima malu iva lua fitu Toi fa malo atu to telo tatu watunu le wanga ya tu te mangalua ngo toi malo la fa malo lo si malo lo no sa ile tau malo lo ya foi la uma sina la solution mo fitu le nei malo le folau tatu fa te pele lo fa malanga le leo tatu ta pausi de langi lo nanga le leo sa mai pe ya te tatu le aso male ai ale tapo inga maua ni tatu tu asina sina I mota malawa o lo pola bal fala maula mula talo matapa ia faivalo filima tatu watunu ia o lo nga pati ia so te tas o fa malo mal fa te mo muliati ya te auto matua pe lava nai mafuta mai ai malo ale on sai mal tantonga o lo fa wa pe le anga le leo le tua mal fa malo longa ya te auto tina matua e foi diso la tolo mafuta mai tono mo tangase ngase tu asinsina ole te tusa fole to malo si nei vai taimi ai paule me silon tau fa taile tu lan fa malo lo taina tau sanga telu fo ile li ya te to tele melelei tele fa molianga tele a onga taua ta penaina o to matu mo nei vai taimi tono ainga mfana le fa malo to po klame ya te to ia le fa malo foi la finga luenga le tua yo la tu tiu mo la tu faiva o la tu suiva ai le tua ia I tonu o fata fai taulanga ese. O ila tu olo tu ile vau le li I mo tatu tangata sa ili manuia. Pa malo fa aftai.
Pe lava stovini na fu ngalu ai ma fa wa le valaunga. Le valawina ngalu ngale. Ia le fa malo amal fa tai le fa ngaina le sei fu tautua. Tele yo lu tau le vai te melo tatu iai. Tele fo tofonga. Ai. Fa malo tu lava ia to le mau le to vai. Malo le sa. Malo le pali. Tau lau tatu va ai le li Emmanuel me uma tatu te fai. Ia le tu ala ia le pokalame. O le sa ilo loto. Yo, sa ilo loto. Le fu tatu o mai le vai te mo tau malolo. Le ai ma se me to mo ngofi. Ele to mo ngofi se me te milne. E o sa iding o le mea ai wa sa idinga ta a ele afu. A ele maluluina ma e laina. Ele mo se se le ni to se ai. Pe ana fa tatu telo tatu pokalame samo e se le mana ia. Tatu tilo ne vai te me leua tu e fa safua le telo se leni ma manui e tono tatu ainga manu mai tu malo. Ai a Samoa ia a e moe a po le ale le vale aso na la e te latu se imale talo i tu al fali. Te latu su emale popo a mai fa alifu talo mo le me ai le afiafi. Te moe a e aluatu ta mai la ufa ile i tu al fali. Te latu i lalo tonga niusu e mai au popo e lua sau fa alifu ma ua fa alifu fa ile afiafi. Ma ua le fa alifu ulu. Ai pule hawe. Pule hawe. Ele tau popole foi pe te whainga ruenga pe le tongi elu fali. Atunu ule utatu ia ile ai. E te usu le tai au, po le a le tau malulu e te usu a. O le a foi le whainga ta. Pe whai mai a e vidi mari kampani e te tau ane e te usu a, e te alua aisia. Le anga e te moe le tupe, e te ai le tupe, te wha malu le tupe. E te whealua i le tupe. Tupe a mea uma. Tupe a mea uma. Tatu te tiro fa nei vai timi. O leo te tusal sei fuanga. Leo te tusal tamau aingo atunu. Wa mata ona lunga, wa mata na tipi ngaruenga, wa mata ona whaititia i tula whingaruenga. O neilu i tau uma ma nei me tupu. O le tatu uo, o le taulao tatu wa ile li ifsoa ni mai. Ne i mana ia le whaasoa le tatu a retiro le lisi aso. Nei a vele whaafita uli o lo e tiro i aimalu whaafsangai. Na e whaapea lea. Ua te le atu le whaafitauti. I lo le atua le tātou te au na iai. O te pole le whaafitauli. O whi whaafitauli ai o mea le tupu le olanga. A tātou mawhau le lii. O i o le atua te le, o i o le atua whaamaoni, o i o le atua whaivabenga. Na te tāpena ina le me sili atu. E a me sea le whaafitauli lea. Ai whaafiefia lo mawhau. Lo winga lai. Te lele atua le tātou te au na iai. Mea fwili nani tātou tala noa ili tātou pokalame leia so. Ili ola tā pena o tātou mātua i lawa i taini. E whaatanga tanga i le peleti, whaatanga tanga le taulanga e avele whaife au, whaatanga tanga i se mea whaatau ai le pisupa e avele tai pole suava i le whaife au. Tā penanga le nasa sa iri ai. A nei vai taimi ia lele. Pafte ile tu me ama ile aso mle aso. Pau ale mea ia tatu fia. Kako fia. Awi kako fangongo. Se ivanga ngawa ela madikaya wa falungo kwa ele mingoi. Wa ele mafayo na etu na vili le olau fangoi. Ia pela se me afa pe fa yakma mai. Fa mole apos le la kulo ka lu asu kai ko. O ile ai ile si swinga sem. E que lua o Yesu e bale kupe ka uselo ko du malau fanga. Ele fa pe ai mai ko lu asonga ibidida ile le pule fa mole. Si ala ku soka ko lu e kuku ai nga kauang kuku ai a vilo ka so. O ile ai des kampangi kuku. Ele se kampangi kuku or kampangi fa ngalu. O mga kuanga di Alfodis, kampangi ng Alfodis, ya sola, se Alfodis el mako. Or kamalanga, ilar kamanga sui. Ali alu lo kakinga, fo ide polo ka anti ale alu vedele le pula awale ingale Alfodis. Pe sasala ingal Alfodis. Oh, ka ngi lang. Ya fa mai ya sa sia kam. Sa bue o maso kili oi.
O e sui kai o le folis. Ia ngo kalu lo la ia le. I do le ia la kwa mo so alu sek. O le ia la kwa mo so alu sek wa ngasi asi e le vai kai minga. Ia ala ku kalu la ia le e vele o ka sui kai mi o ka kingi di mo makwa ma fo o ka kingi di malanga vai kai. Le vele ngol pula au la. Paula nga luenga e me ka o sema. E sui e alu la ka mai sui o pe alu ko lu. Ia ai mai. Ngai la nyusi da o de se sui nga sema. E peke maarili peke a mo lau ka ngā mea wha mafi fiei lo of ia a e alu ki whainga luenga peke alu a o yesu e mare kope se i wanga ngā ua wholo whau whala au ngā e alu la i re ku e lele i alu mai au ka whanmatingi ala e saru seringi oka wākere le seringi ale mela le lo puru le fale ale se me mawa o ile ai ire kokongi ai le de sala o ngal ngam wa au ala lua ba yaso luas ful tolu video tele julai tasi e tula bulu tatu po klabe mai fai le mulai ta ba ka ko musika ira maru le ya masinga dua ngor ngi fo ya uli ya manga yot mai fa Samoa o elava o le tau sala se mai ala ia mata funa uana o si au taga ea e si va mai fa Samoa Radio Samoa. Taslima Ivaton Amo. Tima ama afai malanga lole pe asu esela au e fua tele nau nau. Mwamua ta milo milo e buli buli tau
pe a su e se la au e fu a tele nau nau. Wa mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai faa e tole lau lau. Yeah. Pe ale alofa, pe ale popoi, pe ale kaele, pe ale fefe, pe a kaapo, pe a soa ai, pe a faikala, pe a kaula malama. Timu maa maa fai malanga lole, pe a sue se la au e fua tele nau nau. Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai faa e tole lau lau. Yeah. Timu maa maa fai malanga lole, pe a sue se la au e fua tele nau nau. Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai faa e tole lau lau. E pei o se te ufugala au, e tu mai luga o se lau lau, i luga se lau lau. Ua puaina lo na manogi e le sau. E pei o se te ufugala au, e tu mai luga o se lau lau, i luga se lau lau. Ua puaina lo na manogi e le sau. Liu sua vai e loto ma fe liu liu ai. Se mea ama fai ai ona feilo ai. Ua sou sou o le vasa, ma ua pesi mai le matagi. Pesi mai le matai, o te wha moe moia oi, o le lave ai. Wato ululu mai, o le sau mai e le moni e. Wato ulule alofa, i luga o ki peona. Wato ululu mai, o le sau mai e le moni e. Wato ulule alofa, i luga o ki peona. La tapenina e o le aulo lea. La tapululi fano e pofea. O oi la umana mea e le faagalo ia so fai pea. Lo ufia fia e ua le gata mai lea. La tapenina e o le aulo lea. Oh, la tapululi fano e pofea. O oi la umana mea e le faagalo ia so fai pea. Lo ufia fia e ua le gata mai lea. Ta-la-la. Pei o se teu fungala au lunga le lau lau. Nai tatu whawhia fianga mo ole nei fo i teima le oli. Ma malo atua le tatu wa tinu le mafta mai.
Pa malo atu fo ia te la tu le na ua a matalia ngā luenga o le sifi o le uli. Sia pa ia fo istaimo le pona nei. Pa malo atu ia tolo te liu. Malo si fo moria. Pa talo fatu fo ia. Pa ia pa itu ia. Malo si fo moria. Blue oi maroons. Petani mafuta mai tua sao fatalo vatu. Manuela tapo inga le fia nei. Al tatu talonga na le fia nei. Mua manu malo le blues. Talonga lona lua manu malo le blues. Talonga lona tolu. Failo la ielo le faina. Ale unga talonga na nei e manu malo le blues. Ma ua pesi mai le matagi. Ya aole tapo inga ia nane. Popo falelei vai sau ki koko. Vai sau wale sa fa popo. Ia masinga upangi popo. E popo haere kapo inga ngange. Awa foi ke fai meika. Le anga o mea ni o ta'alonga ari. E ke ara pu ere fifi e rau whangau. Au ka longa le fai au skari. Awala leva engalu nau ma mea la itai. Ma ele mo ele le ai. Awala ma wai kupe a kamalai. E fi alanga kamalai o sangira ko se eleng. Ire ka alonga ngange. Ako o de ai. Vai ngi fo iwa overau maka ele uswe kai au. O kamaka alo firfiri ai wala o kamalai ka alo. Kama number 1 umala le kamsanga liki le NRL le piki mai la e ke wa ovala maka ngangi ile sukaya ka fia lai do kamala o sangila ko ka ifiafi ai fa sanga wai ka ko de usu de se kupe ka usi ai ere ila se mi lai fa me ka ngangi anga mo mai singa ka ko se le ngi ma ngai yo ai dia ya ma se me pa wan me ka ko maka markapua. Yang uma ngau suara kanga kai pe kale fa e ke usua e kale koru e ke maruru inga o ka kura a kamaka alu ai e la via ngangi ai mo ku pe kai ai la ku o ka se ku kasi se ku pe akele ya Ore kala lu makuare nga vakulung kokongi fasiak. Kai mo mo le va ilo makua vakulang lang ke kusi wasiak. Ere dua la lu makuare ngi morsiak. Nga vakua kang ko lu makua boy. E kala ko ere se kingo ikupe fo ile ah. Ai mo pesi fasi pepa la. Ai o fol mako. Boy ese la ko kong. La kal kal ngomor si lo makua. Ele lo makua fo ile ke fingalunga fakas. E halo ko kongi ya la le di kala fu le ke ku se lo maku si lo maku ya a lo maku fingal benga sa mo lu pifa e kilingi lu a kango lo maku ka kala ko so vai mo va ko lo maku si yaki pa mai boy ngo va si yaki mai lau ya lo ko kongi kire lo ya ka fu lo maku le si lo maku ka kala fu langa ya ke ku se va ngo si yaki fo pa mai kala lo maku boy siaki fo wa va ia le tino maku ngi me ko ngi ko fasi ya kala maku boy siaki fo wa o kamaka alo sa ngir ku pe kai au e ke querer ko ku ka ko e usu ngalbe e maruru wi ke usu akula ade sausere ai de usu ide sausere nga winga ke mo fo de mianga ja. Siaki fo wa. So luas for minutos talo le July lua. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nani Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. What anymore, Nana? The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O tau sa ili se sa mo lo ainga.
po tau sa ili sa masinin tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale car city e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atua toa. Talia le te tongi vai aso, lua vai aso, pe masina foi. Tu atoa lo whaatua tuanga i le car city, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoe Toe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni si o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru ta itasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru o vaiaso ta itasi se fulu e te aile whaa. O e sauri malanga I Samoa, maratua loa le Moana Rentals, o loo whanga salola na whabitoa e 20% bea e whaonga ina, so se taavale I le masina a tō me, e mawhaiona piki le taavale mai le malaiva alele I whale olo mawhangali, whapealo tātou ofisa au tui ala fua, pe moboli atu fo I le whanatali malo o loo e whaamautu ai, ai ngā whabitoa, o loo ia tātou insurance cover I te fili mai ai ina nei tupu se whaalavelave ai o loo iai le whaamama avenga, maratua o loo iai le tātou account I New Zealand, pe lafo sa fo I le Moana Rentals, e whaonga ai le Pacific Easy, pe whaonga fo I le credit card, e tutongi ai lo sa. Morisi whaamtalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasi ono, o numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, o le lua fitu ono fitu iwa valu wha, matalo sanga I transfer o e I le Moana, pe asiasiani le tātou Facebook o le Moana Rentals, pone upenga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupaanga e taitolo ina oe a o e malanga asiasi I Samoa. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Talofa tātou tunu mai tātou polkalame o la retulola le nei foi aso ia malola val soifua manuia ia te oe fai foi ona mafuta mai le nei aso o le feso fa fai upe tols fultasi fa bea ia te ama outou upu fa fiu umalava ma le lotoa ma le ita ma le leo tele ma le upu leanga atoa ma le loto leanga umalava a le upu mo le aso le nei fa bea fai se fainga I lo loto le whaamangalo. O e mai tawina a fai e umi ona e ita I se tasi mai e le loto le whaamangalo I tutonu ia te oe. O le mea o le atupu, o le a pei o se polonga. O le tangata fo ile ai ata mai ma a e ke polonga. Pe a fai e tu mau le loto ita le whaamangalo ia te oe. Me o le loto ita fai bea. Awa o le mele o so se mea le lei lava e fai el tangata le ke le whaamangaloa le ke wai kuma e tinga ai ia pe kaufo I lo mawhauwhau ingi mele le u fai el tangata na le mea le atupu o le a e tinga ke le fia e ke ki ngā I te mi uma lo na winga o lo wita fai pea le whaamangalo le na o le a avea ma se mea foi le a kaipeo se manua foi le a ua umi e le whaamalo ina o se mangua foi le ua se mea foi le se kaimi se pe singa upo se mangua I lo vai po lo lima e ua umi ke le ai mafua mai ona ua le ua so vea la kaupea e koe le ua e whapena umalama I el meo le loto le tangata le whaamangalo a tangata ita umi ma ua le mawhai ona ia releasing le tangata. Le mafua anga le mo miai ona e whaamamulu le tangata le na. Awa e ki whaamamulu inga loa ua e whaamamulu inga foi ti ngā o le tua nai. Na e te nofo maoe. Ma whaatanga le tua le ngata na e tango release le tangata le na.
ai e te tau mawhai whaatanga le whisoasoani le tua na te suia lo loto ti ngā le whaamangalo i le loto alofa e avatu le tua e sui tūlanga i le loto nai tumu i le tinga a whai e le whai e o ele melena o le a avea lo loto ma mea o ona e o ona ai lo wolanga ia lo wolanga atoa lava a umilanga e loto ti ngā i tangata le ai se whaamangalo o le a o ona lo loto mela ngā a o nga o onga lo loto le mea le a kupu le a mafua i loa ona e tautala i upu nei le tele o teimi ke rosas ka ngaka loto o ona loto le whaamangalo loto ti ngā whai pe i tangata e maua i menge mei whai merkus pai e tautala i upu whaafiu e whaasa mua upu whaafiu le upu whaapirtania na alona whaasa mua ka ngai o upu o ona tautala i upu o ona o le ita le pulea o le leo tele o upu leanga ma le loto leanga mai o mea uma kupu mai lo loto na o mea leanga lava la o le visiri la mo o e le nei aso o e a whaina i le lisio ko i ngā upu whaape te tautala i wa o ona lo loto o onga me ki kaukalai o le winga o le mafuanga wa le ai se loto le lei ma se loto whaamangalo o lo i te tonu i e te oe o le alan me ki mo mia ke lo me te mo mia e te mo mia le lofa o le tua e whaatumu ai lo loko wa se ilonga lawa e whaatumu lo loto i le lofa o le tua a kumu lo loto i le lofa o le tua o ngā oso e se lea o le loto o ona ma mea ti ngā o i tu tonu lo loto i si tangata le tua whaafitai lo wa o mai ia te i mātou e suia lo mātou loto o ona ina ua whaatumuina e le lofa o lau fio e ala ia Yesu ia e pai atu se loto o ona i le nei tae au ona o Yesu amen. Fia
Ba tango fiela reto le ola mo tanto le nei fo ia se pele fa fonga ba iai. O le atu lang fa malo mo fa te tele sunga fa fenga la fa le copa o le loto. Tala noa le upo le atu mo tanto o le loto. Me ta o le loto fa mangalo mo fa ngalo. Tatu wa ai nei vai taimi. Ia tau o tele le upo le atu mo tanto e nga ya o ya nga ya. Pala o tele le ngang o le li o tanto loto. Ia le tau o na upo fola pena tu na mai. So ani mo tanto fo lango mo tanto savalinga. Pe yan tanto tapisa o tanto loto a. Esu e male tu o tanto loto ile aso mle aso. Ai o mai fo mi fa fi tau ni mametu tu pole ola. Polo no fo fale, polo wala tabale, polo fal finga luenga, polo fa nau e to fo inata to i tau le aso. Ia au ai fo se wa e ia fa mangalo. Mai u pole tu mo tanto fa mangalo fa ngalo. O ni ia be ia lo le fi na tangata ma via ma meo a venga ma mafa ya ta alo tala no le upole tu mo tatu le ni yaso a o tatu ta pena tu le si yaso fo fa ngalo ma fa mangalo fa ngalo a woni e to ita yai e wa minuto na tale o le tu la e lua Sunga o whenga whakao elo ka wale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo e au kilangi. Mo koi foi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau aiso skoi ngā meg ma pau kawar. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta wale ma pau tau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala bea i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pau ta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tong i ta i vaiaso, lua vaiaso. Pe ta i masina, o le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whaingaruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, a ngai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi wha, fitu lua selau. Po le o lua o, wha lima, tasi lima tasi. Le Shine Dental, lau fale fa ini fo fa moina. La to te fa fofa tal no ngo ni fo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me fa ona tutong yai lau tong fitinga. A fio mai loa ile lima fitu fa Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu ono fa. Lua fitu ono fa. Mo le Shine Dental e ia inga fa pitoa. Ya, te bele wati lo te 5 minuto talo le tula e lua. O mai fal te me tu on fo ia au fo le tu no tatu wat no. Ta pele bai le to fa fonga mo se man Francis John e wale fo o wino tatu po kalame. Tatu toi mafuta fo le aso taya mo to tele tatu tala. Ile tatu talo ngole po na ne el Maroons Manly Blues. Manuel Tampo inga would fai mate. Ya Manuel to mafutanga mo to fa fonga mo se man Francis yani. Mai se foi initial foi ngalwenga lo ta pena mai fa wa tatu ngadwenga se pa East Time le afiafi. Awen ngali ato ngalo bayaso. Ma wo foi tanto wa fa inga masani pe ona ile tatu tatu pe ona ile tatu tatu poni pop vai ngi ki wa video ko pe mo se pang poponga ngi ngode ki ora ka poinga. Wak wai. Wak wai fa mo mo. Ki wa video ko ngi se pa ngi popo. Ia ere o ke ora la ka nga mo nga ngi la ngau la ualu la tapo inga la blues al foi ngol bayaso astona imala sa ia mo la kamar nga pangi popo German pan o le cinnamon roll
ia e fia kausami fo ke pua e fena e vala mai fai sau oka mo fa ingol va yaso ia o le stona ia la o le sala to na le pani popo ma tatu sinamong ia o fa ala stona ia fai ona fai ia tatu pani popo sinamong i ma chumen pan ia wali butila to o le fia fa mama ile fia fila to fa ingol va yaso a fia oka la ia na e vala mai la ia le oka sau pan danga ia upa anga mana yo wo mai masan ka ke ia ku le fan ia ai walaki fu ila tango fa ile apa fu ile fa pop ia nael wa tua ia o tanga tala mo muanga ia o tanga to fu ina mo muaru mal apa nai fa pop ia le nganga fa ta ia il tatu wa tinu mo tatu maftanga ia o fa ingol va yaso kamalanga fa ma mai fa ingol va yaso ia lo fotela tu tia mal tatu pokalame fa te level mafta mai long weekend foi le out ia le la out ia tato fai maru fai val ni yaso real to maftanga male to fa fonga mua tato fele la sa ta sei fo